ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne 27 di mart. Awe nos ta cera e siman cu djabierne y nos e ta e ultimo djabierne di e siman aki pero e ta e ultimo djabierne di luna tres tambe ya cu djamars nos lo habri e luna nobo cu ta djamars no? No djarason si 31 dia Martin djarason nos lo habri luna cuater cu ta prome di april. Normal djabièrnè nos tin nos turno liber pero nos a hasi den e siman aki dos dia mi kier ta tres dia tres otro turno liber y ayer nos ta tin diputado y awe nos a invita señor Clark Abraham pa e tambe duna su bista riba e desaroyonan cu tin for di punto di bista di fraccion di Partido Democrat partido den oposicion y cu por cierto cu ayera mester tabata tin un reunion un reunion cu nan a pidi. di urgencia, pero e fraccion di MPB of fraccionnan di MPB cu UPB no a presenta debi cu nan a scribi un carta indicando cu nan no ta bin reunion pasobra segun nan carta tabatin un palabracion cu lo no yama reunion e dianan aki te despues seis di april. Nos ta bay ber riba dje, prome cu esey nos haña un participacion aki cu a bay tardi seis ora. Gobierno di Boneiru ta bay tene un rueda di prensa relaciona cu coronavirus, anto e ta wordo tene door di gobierno, ta imagina mi EBT team, pero tambe lo tey e director di e departamento di asuntonan social y labor pa splica e medidanan di urgencia pa loke ta trata e aspecto laboral. Nos ta comprende cu ta bay tin tambe diputado di economia cu lo haci parti di economia, Sekundá pa direktora di Belastingdienst pa wak kiko tin di haber riba e asuntunan di fiskal den e medidanan. Anto nos ta bisa ku tur hende por sigui transmishon aki riba Alfa FM 93.1, Mega FM 101.1 i tambe riba Bos di Boneiru 94.7 i riba tur e plataformanan ku Bos di Boneiru tin digital, da YouTube. Kua mas? Facebook. www.vosdibonaire.com. Esei ta Facebook no? Esei tin Facebook ku YouTube. YouTube e tin esun di Vos di Boneiru Website. E website. Website. Ademas di TuneIn e tin unu ku yama Curacao.fm. Curacao.fm? Bon, hopi kos nos tin. Informashon si bo ke, bo por hasi. Un ta sinta den kamber tende 93.1 e otro ta bai otro kamber sinta 101.1, ya bo no mester sinta riba otro. Claro, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi, bon tardi. Danki pa risibi mi nochi. Si, mi a kuminsá sera e petishon bisando ku segun e frakshonnan ei ta tin un palabrashon. Mi mes a bai bèk bai wak e reunion. Tabata tin un palabrashon, pero e tabata di bosan parti bosan a kondishoná. Nos ta tin un palabrashon pa kita e punto di agendanan ku ta tin planeá kaba. Korekto, si. E kosnan ku no ta urgente. Si. Pa kita opcenten, pa kita e otro agendanan ku ta tin I plus, pero plus ta tin un kondishon tambe ku bosan a bisa bosan ke risibí diariamente Diariamente updates. informashon, eksakto. Wak, e punto ta esaki, bo tin un konseho insular ku tin un planifikashon di reunion. Den esei bo ta tin hopi tópiko riba agenda, manera boso sa opcenten por ehèmpel ta un di nan un kantidat natuurplan, natuur, Beleidsplan. wegen, wegen, no, Grondbeleid. grondbeleid, un kantidat di tópiko. Den e momento ei nos a disidí ku nos no ta trata esakinan awor aki mas. Correcto. Bo skucha tambe e reunion. Bo ta skucha ku gezaghebber ta menshoná e reunionnan planifiká ku tabata tin. Fuera di esei, legalmente miembronan di Raad, si dos miembro pidi un reunion, ta simplemente ta un derecho ku miembronan tin. Esei semper ta keda, ni bo no por mina esei tampoko. Ken e argumento ku a palabrá esei ta un un argumento, si, ta disputir un kos den laira. I fuera di esei, e no ta kita e responsabilidat ku Konseho Insular tin. Wak tin hopi kos ta kana, hopi kos ta andando. Anto pa nos Tòg komprondé ki nos ta hasiendo, ki ta pasando. Nos mester komprondé si ku nos demokrasia ta hinká den otro. Bo tin e ala ehekutivo ku ta bei sei ku gezaghebber den e kaso aki, pasobra den e sentido aki gezaghebber ta un, laat mi splika e otro. Tin kuater bestuursorgaan na Boneiru, Rijksvertegenwoordiger, gezaghebber, BC, Konseho Insular. E tresnan promé, Rijksteggenwoordig Gezaghebber ku Bestuurscollege ta ehekutivo, nan ta ehekutá. Awor, pa nan por ehekutá mester stipulá kiko ta e kuadro, kiko ta e propósito, anto kiko nan tin ku ehekutá. Mete na un deputado a bisa si ta nan ta goberná. No, nan ta ehekutá. Goberná nos tur ta hasiel huntu. Pero Konseho Insular tin ku pone kuadro, Konseho Insular tin ku kontrolá tambe ku ta gobernando konforme e kuadro ku Konseho Insular a pone. Anto bo ta pone kuadro. Por medio di presupuesto, por medio di ordenansa, tin ora tambe por medio di un moshon ku bo ta hasi un deseo, bo ta pidi Of un pa ehecuta desishon di algu, of konseho. un desishon. T'esei ta gobernashon. Gobernashon no ta nifiká ku bo ta sinta ku dos tres hende den un hòki anto bo ta disidí, anto lokual ku bo disidí ta sosodé, anto ora ku yu no por kontrolá bo. Pasobra nos no ta den un demokrasia mas, nos a bira den un outokrasia e ora ei. Anto esei mi ta sinti ku tin un sentido, un falta di sentido inmenso den esaki. E ultimo bia ku algu asina ki a pasa, en todo kaso ku e sentido lanta ku un ehekutadó ta sinti ku e no tin ku responsabilisá su mes, tabata na bintitres di mart diesnuebe trinta i tres, ku tambe tabata un sentido den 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 Europa en todo kaso, tabata un sentido kaminda ku un mandatario lanta bisa e dia promé nan a kima e parlamento di e pais ei ku ta Alemania, anto el a lanta bisa no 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 awor ki mi ke pa parlamento molostiá mi mas, el a presentá un kos ku yama un machtigingswet. Anto einan el a kita sierto outoridat, anto sierto responsabilidat ke tin ku duna na parlamento, pasobra el a bisa nos ta den krisis, nos tin ku atendé ku esaki. Anto e persona ku a proponé esaki, e ehekutadó yama Adolf Hitler. Esei ta historia. Anto esei ta e realidat. Anto asina ta, wak. Pero riba e nivel sentral e machtigingswet ta eksistí ainda si. Eksakto. Anto esei ta E parlamento di Kòrsou por hasié, Kòrsou nan por hasié, Hulanda tambe ta makina por hasié. Pero e punto ta, bo ta ripará, entonces mi ta haña straño, bo ta ripará na Hulanda, Hulanda por ehempel, gabinete di Hulanda a proponé sierto medidanan pa corona, pero bo ta mira Premier Rutte keda sin bai parlamento y proponé ki medidanan e ta pensa di hasi, ta final di dia ta parlamento ta esun ku ta stipulá e medidanan, gobierno ta hasi un proposishon. Anto si bo mira bon, bo ta skucha e mandatarionan bisa nan ta druk, nan ta druk, nan ta druk, nan no tin tempu, pasobra no tin tempu pa hasi politica of pa atende ku politica. Pero e pret ta ku aparentemente no tin tempu pa hasi bo trabou, pasobra laat mi splika tòg un kos bon kla. E sistema ku nos ta den dje yama trias politica. Keme e sistema yama politica. Montesquieu a bin ku un sistema kaminda el a separa e podernan. Kaminda tin esun ehekutadó, esun legislativo, anto ku esun ku ta kontrolá ku ta kumpli ku e leinan ku a wòrdu stipulá. T'esei ta polítika. Kada un posishon òf desishon ku bo tuma ku ta na interes general òf tin un efekto riba bo komunidat ta polítika. Esei ta al kontrario ku politikeria, kaminda ku bo no ke hasi e trabou konforme e regla i leinan, kaminda bo no ke responsabilisá bo mes. Anto mi ta haña straño ku deputadonan mandatario ta bisa ku nan ta druk en nan no tin tempu pa responsabilisá nan mes den raad, pero ta tur dia nan ta na radio, tur dia nan ta tene persconferentie. Poak, esei ta bon, bon ku bo ta informá pueblo, pero e no ta kita ku bo tin ku responsabilisá bo mes esun ku ta representá pueblo. E úniko kaminda ku esaki por sosodé ta den un reunion públiko di Konseho Insular. So ta eiden ta stipulá lei. T'eiden ta tuma desishon, t'eiden ta duna e mandato pa por ehekutá tur e deseonan ku bo tin. Lokual un deputado òf gezaghebber bisa na radio no tin balor te ora ku e wòrdu raktifiká pa e órgano ku ta esun outorisá pa raktifiká esaki. Anto nos ta sòg sinti ku ku tin un komprenshon hopi robes. Dikon? Pasobra demokrasia den un estado di derecho. ta nifiká ku bo mester balansá tur e interesnan ku tin. Bo no por wak un interes so. Anto ta p'esei bo tin un parlamento. Pasobra un parlamento ta ta den nos situashon sigur ta un parlamento representativo kaminda ke ta nifiká ku tur gremio tin nan representashon. Anto bo tin ku wak tur e balansa. Bo tin e balansanan di esunnan ku tin, esunnan ku no tin, doñonan di trabou, dunadó di trabou. Bo tin balansa di esunnan ménos pudiente, esunnan hopi pudiente. Bo tin e balansa di esunnan ku t'ei aki na Boneiru, esunnan ku no t'ei na Boneiru. Ta un kantidat di interes tin. Anto komo un representashon bo mester pisa tur e interesnan aki anto disidí na final di dia t'esaki ta kaminda ku nos ta kana. Ta p'esei bo tin un demokrasia, ta p'esei bo tin un separashon di poder. Te awor aki si un deputado bai radio bisa ku nan ta pensa di bin ku medidanan di parti gobièrnu di Boneiru pa hasiel, e no ta nada otro ku un deseo te na ora ke presentá un proposishon konkreto na Konseho Insular ku nos debatí riba esaki anto stipul'é. Ke men tur kos ke bai bisa na media ta simplemente airu. Pasobra ta ora Konseho Insular trat'é. Ta ora ku un sirkular stipul'é, e ora el a bira un kontenido ku e ta presupuestá, ku tin sèn p'e, ante den kua kuadro, na kua interes e mag di hasi e gastunan aki. I nos ta haña yamer ku bo ta mira ku ta manera, despensa mi palabra, rèk akiña den e situashon aki, pasobra nos tin mas ku dos siman nos frakshon ta bisando, Bin Konseho Insular pa nos atendé kosnan aki. Ta for di dies di mart nos frakshon a proponé un moshon kaminda nos a pidi un kantidat di medida. Promé ku a sera frontera, promé ku bin perskonferensia, promé ku bin un situashon di krísis, krea un fondo di emergensia. Nos a e moshon a pasa unánimamente. Te awe nos no mira un proposishon di kambio presupuesto. Anto bo ta puntra bo mes, señor, awo nos mes ku ta den oposishon ta purba bin ku inisiativa? Rumannan, ban traha proaktivo, ban prosupuestá esaki ya pa gobièrnu por sigui kana, ya ku bo por bisa hendenan konkretamente si tin un fondo, si tin san tantu sèn, si si bo tin tal kriterio bo ta bin na remarke. Awoki bo no por duna e komunidat e siguridat ei pasobra no tin nada stipulá. No tin nada otro ku deseo. I bo ta mira esaki den hopi área nochi. Bo ta mira tambe ke situashon di nos siudadanonan, e hendenan inskribí na Boneiru pegá den eksterior. Bo ta mira ku nos studiantenan dikon pasobra nan no sa kiko na unda nan ta pará. Anto mi a mi a purba intervení un bia den un programa di bo, segun mi ta ayera mes esaki tabata ta of ta No, no, ayera. anteayera. Riba esun di e grondwettelijke. Korekto, anto wak tin un un punto un punto kardinal den esaki no, wak. Pa un mandatario, pa un miembro di BC of gezaghebber ke un di e bestuursorganonan ku mi a menshoná, mandatario, pa e por tuma un desishon e mester tin un base legal ku ta outoris'é pa tuma e desishon ei. Awoki bo skucha bon, bo ta tende ku ta wòrdu bisa EBT a disidí ku no ta laga ingezetennan ken siudadanonan drenta. EBT no ta un bestuursorgaan. EBT ta un adviesorgaan. Si bo skucha, si bo lesa bon den Veiligheidswet bes ta bisa Gezaghebber ta opperbevelhebber. Gezaghebber ta un bestuursorgaan, e ta pará den Walbes. Manera mi menshoná ta kuater tin den Walbes. Walbes ta práktikamente nos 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 konstitushon bo bisa delegá, pasobra bo tin konstitushon hulandes, pero bou di esei e ta nos generieke wet ku ta regla nos Kon tres boso tin ku polítika. komportá, kon nos tin ku komportá aki. Kon e podernan tin ku komportá pa ku otro. Gezaghebber tin ku disidí. Ke men ora di EBT tuma un desishon, úniko ku EBT hasi ta konsehá e bestuursorgaan, gezaghebber, nan posishon. Pero si gezaghebber no saka un dekreto, si gezaghebber no tuma un desishon komo órgano, e no ta un desishon. Anto asta ora gezaghebber tum'é, e paña un konseho, e mester tum'é denter di e kuadro legal ke tin. Pa un ingezetene. No por drenta Boneiru, pa un ingezeten no semper tin derecho di drenta Boneiru. Bo por lesa tur lei, bo lesa Grondwet, bo lesa tratadonan internashonal, bo lesa WTU. Ta un derecho pa un hende ku ta inskribí na Boneiru semper por drenta. Bo por desviá for di esaki si tin un interes di orden públiko etcetera, pero pa bo desviá bo mester tuma e desishon. Awor pa bo tuma e desishon bo mester usa e argumento legal, e base legal ku ta na bo e outoridat ei. Ta dos manera pa hasiel, sea minister ta hasiel, anto ora minister hasiel e tambe mester bai Tweede Kamer pa bisa tene ki mi ta bai desvia for di un lei ku abo a stipulá. So Tweede Kamer a stipulá un lei, un formele wet, ku a bisa ku nan semper tin derecho. Si abo komo minister ke tuma desishon al kontrario di esei, e lei e mester duna bo e opshon pa hasi esei, ku no tin den dje. Ke abo mester bai bek Tweede Kamer bisando mi ta bai tuma un desishon. Ku ta Ku ta un desviá. materiële Sí. wetteorie, wet in materiële zin, ku bo ta bisa mi ke desviá for di esaki. Anto ora parlamento tin ku tin ku raktifiká e desishon ei. Awor si minister no hasié, lokual ku e no a hasi, pasobra el a skibi den su regeling met uitzondering di Van di di repatriëring. repatriëring van Nederlanders, Gezaghebber ta e pasie. Pero e mester usa e artíkulo un shete ocho, un shete nuebe den su noodbevel pa disidí, mi ta bai desviá for di WTU, mi ta bai desviá for di Grondwet, òf den e kaso aki no Grondwet, pero WTU, mi ta desviá for di dje, anto ku tal argumento ku si bo lesa e noodbevel di Gezaghebber ku e no a hasi. Ke men práktikamente e órden ku a duna KLM pa no laga siudadanonan bin no tin, ta ilegítimo, no tin base legal. Anto ta p'esei tin un Konseho Insular. Pa nos por kontra gezaghebber, kon bo hasi duna un orden ku no tin un base legítimo. Pero mi ta 100% aki. E hecho ku ta bisa ku KLM no por baki e ta enserá. Si, pero KLM ta bahando. No, mi ta komprende. Pero mi ta kon teorétikamente. Pero implísitamente el a stroba wi drenta. Si a bisa e avion por ba. No, e avion ta ba. Awor ki e ta punto ba. Ta esaki, e punto ta esaki, e punto ta esaki, Nachi. No lubida no ku ta foi do, No, ku e Colombia. Ku ta foi diestres di mart. Foi diestres di mart nos a bisa. Ban trata e tópiko aki. Ken promé ku sera tur frontera? Awor si gobièrnu a skohe di dos siman largu no kumpli ku su obligashon legal, bo no por hasi esunnan ku tabata dispuesto ku a para na airport pa bin. Anto abo na e grandi bin, bo por hasi nan víktima. Anto ora bo tin ku solushon'é. Anto ta esei ta e problema grandi ora. E problema grandi ta por a solushon'é sin ke ta kosta muchu sèn. Dor di keda sin kumpli ku bo obligashon legal awor ke ta pone, kai sigur ku ta gobièrnu ta bai charter un avion. Pa pa soluciona un problema cu nan mes a ocasiona. Sí. Antora esey mi ta haña lastima so kita final di dia ta pueblo ta bay paga pa un gobierno cu no cumpli cu regla, ley y Correcto, sí, procedura. Anto correcto. esey ta lastima. Anto ami honestamente ora nos bay evalua e koki mi ta bay puntra cu no ta bira cu esunnan cu a a a a A tuma viola. medidanan aki fuera di ley tin cu para personalmente responsabel. Ja. Pasobra un ta gobierno tuma e ley aki o tuma e decision aki pasobra no tin yun decreto. No. No tin yun decision. Conseho Insular nunca no a aproba ni desaproba pasobra nunca un dicidi. Ja. Anto ora mi ta haña ku ta e mandatario ku a opstakulisá siudadanonan di drenta tin ku bira personalmente responsabel. Pasobra wak, na final di dia no un estado di derecho t'ei pa protehá kada un siudadano individual. Pa gobièrnu no por hasi loke e gobièrnu ta hasiendo awor aki, willekeur. Ami a lanta awe i mi ta haña ku abo komo siudadano no por drenta bo propio pais bèk. Dat is ongekend. E kos di ta tratadonan di di dékadasnan pasá ku a bisa ku esaki ta imposibel, bo no por hasi el. Anto e kosnan ei ku tin ora ta sona tiki básiko, no? Anto tin ora ta sona formalista, mi sa ku tin hende ta pensa ku posibel formalista, pero e punto ta esaki, si bo ta kai pa kada un kos chikitu, Bo ta bai kai pa kada un kos grandi tambe. Ante punto ta esaki ta derechonan fundamental di kada siudadano. Si un siudadano no por konta riba su propio gobièrnu den momentonan difísil, ta unda e límite ta, Nochi? Awe ta usa un argumento, nan mi a bisa na diesnuebe trinta i tres, bintitres di mart diesnuebe trinta i tres, tambe mandatario a usa krísis pa ekskluí sierto gremionan den su komunidat. Anto nos tur ta kòrda kiko e konsekuensia di esei ta ta. Pasobra e konsekuensia di esei a terminá na dieskuepe kuarenta i sinku. Korekto. Ku miónes di morto. Ya. Esei ta e ekstremo di un otro banda ora un gobièrnu no mantené su mes na reglanan di separashon di poder, kaminda ku gobièrnu i parlamentonan no karga nan responsabilidat, kaminda ku polítikonan no ta no ta no ta responsabel den desishonnan ku nan ta tuma. Korekto. Anto ora kaminda ku derechonan fundamental fundamental di no solamente bo komunidat pero di individuo no ta wòrdu respetá. Anto esei ta e peliger den ekstremo. Anto mi ta usa e ehèmpel aki, mi sa ku tin hende ta bisa e pero ta un ehèmpel ekstremo. Sí, pero no lubidá, na bintitres di mart diesnuebe 33 e desishon ei wòrdu aploudí ku un mayoria na Alemania. Nan no por a premirá Ki Den e intenshon? gliding scale ku ta tin, ku si nan entrega un tiki awor aki di e checks and balances, ku nan entrega un tiki awor aki di nan libertat, kon e lo bai resulta ku nan eigenlijk ku e komienso aki nan a krea un domino ku a resulta ku nan a entrega tur kos. Anto mi ke pa hende rekorda esaki pasobra ta asina hopi simpel, na spañó den sesiyo, Un crisis mundial, un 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 peliger mundial a wordo ocasiona cu un ley cu wordo pasa cu un momento cu a kita e balansa di control entre un parlamento cu su ehecutivo. Ok, para nan, cierto bem, pasobra bo a enfoca, si ami a interpreta bon, e falta di responsabilisa na representacion di pueblo door di gobierno. Correcto. Pero no, loke a pasa awor aki tin un otro chapito, loke a pasa ayera. Por parti. Dicon? No lubida, no lubida cu na 2033 nochi un mayoria aproba e ley. Esey mi ke bira riba dje. Anto awor bo ta riparando cu un mayoria hoki tambe. But esey mi ke bira riba dje. M'a bisa awe den un den Facebook m'a skibié tambe, representacion di un pueblo ta exigi e obligacion di responsabilisa n'e pueblo cu a duna bo e mandate. Pero dus awor aki no ta e gobierno ta robes ayera. Ta Konseho Insular ta robes. Mi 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 por sigui mi por sigui bo liña pero e punto ta si ku Kon nos ta ayera solushoná esei? Mi ta sigui bo liña pero e punto ta ku ayera gezaghebber so ta presente y un miembro di kolegio no a bin. Ah Awor bo si oke oke e si. frakshonnan por a bisa ku nan ta bin pero Raad a yama deputadonan pa ta presente, unda nan a keda? Ah, bo, oké, oké, Anto sí. e ora ei pa nos ta duidelijk, ta deputadonan a duna opdracht na nan frakshonnan pa no bai. Ma mi ta komprendé esei. Anto e ora ei e ta mustra bo bon kla ku ta e wega politikonan di tur tempu Ja, ta sí, sí, wòrdu esei, hungá. esei, esei mi ta Dus bisa. e responsabilidat ta un responsabilidat di partidonan politiko ku no ta karga nan Ja, responsabilidat, esei. anto ku bo ta ripará ku e interes partidista di partido ta mas importante ku e interes general. Sí. Pasobra partido a disidí ku nan no ta ei, Anto e rei Boneiru wak kiko nan hasi numa. Di akuerdo, e ta un responsabilidat di Raad. Anto. Tambe dor en bisa si. No, ta tambe, ta, Ta, si. ta. E ta, e ta, e ta separá for e otro. Si, si. Miembro di Raad, no na e momento ku mi a drenta den Raad, ami a huramentá no pa sirbi partido, mi a huramentá pa sirbi Boneiru. Korekto. Anto lokual ku mi a manda un kolega den Raad, mi a bis'el tambe, wak, nochi, laga nos ta even hopi, hopi klarito ku otro. Nos frakshon ta tres di nuebe. Nos tur sa. Anto ami no ta kla pa mustra dede riba yun hende pasobra mi tin koleganan den raad ku mi sa ku nan ta den situashon di di salú personal i mi tin masha rèspèt i honor p'esei i mi ta purba sostené tur kaminda ku mi por. Nos tur sa ku e último seis ocho lunanan koalishon no por a forma korum pasobra semper ta tin un òf dos òf tres miembronan di koalishon ku pa motibunan di salú no por tabata presente. I nan ta nan tabata kambia. Tin bia ta dos djaki, tin bia ta un di kada banda, tin bia ta dos di un banda, un di un banda. Nos frakshon a koperá tur tempu i forma korum. Apesar ku nos sa ku nos ta bai, apesar ku nos sa ku nos frakshon tin tres miembro so ke men, maske ku ta kuater nan ta, ku nan por a forma korum pa atendé ku kosnan ku tin di aber ku gobernashon ku nan ta sostené, nos a bai pasobra e punto ta nos ta ei pa fasilitá e debate. Pa fasilitá e e diskushon riba kontenido, anto si na final di dia un mayoria tuma desishon un banda, ta nan tin ku karga responsabilidat polítiko di desishon ku nan a tuma. Pasobra nos no ta ei pa hunga wega pa evitá ku tin reunion pa den forma ei nos purba purba fòrsa ku gobernashon ta funshoná. No, nos no ta nos no ta nos no ta opstakulisá oponente polítiko, nos ta opstakulisá Boneiru. Dus nos no ta hasi esei. Anto lokual ku ta pa nos Doloroso ta ku lunas tras di otro nos frakshon na un manera desente, responsabel a koperá den tur forma, asta sabiendo ku un proposishon ku nos mester trese riba mesa lo wòrdu desbaratá for di mesa. Nos ta bai, nos ta konfrontá, nos ta bin ku amienda, nos ta bin ku proposishon, nos ta hasi nos trabou konforme e prosedura, reglanan i instrumentonan ku nos tin. Nos ta bai un reunion, mi sa ku tin un proposishon riba mesa ku nos no por biba kuné. Nos sa ku mayoria lo bai aprob'é, nos ta bin trese loke nos ta kere ke mester ta, trese un amienda, trese un moshon, whatever. Nos sa ku mayoria ta bai vota kontra di nos amienda òf kopi'é si nan ke, anto keda sin vota p'esun di nos, anto aprobá di nan. E no ta kita ku nos ta bin, e no ta kita ku nos ta keda sin traha e amienda, e no ta kita. Ke men nos ta sigui hasiel, nos ta sigui intentá i karga nos responsabilidat. Pasobra esei loke mi tin kòntròl riba dje anochi. Anto jammer ta ku mi ta haña. Wak, bo ta mayoria tòg? Ta p'esei mi ta bisa. Bin, si bo no ta di akuerdo ku loke nos ta proponé, bo ta vota kontra. Ta p'esei mi ta haña muchu mas pió den e violashon di prinsipionan demokrátiko, e komportashon di Konseho Insular ku di gobièrnu. Dikon? Pasobra e gobièrnu ta someté na Konseho Insular. Te na un momento dado, si bo tin mayoria òf no, si un gobièrnu no ta funshoná, bo tin e poder di mand'é kas. Pero gobierno, gobierno tin poder di Pero Conseho Insular ta ta reconoce esey? Anto Mi no sa, mi ta mi ta mencione tambe Conseho Insular pasobra ora nos papia di organo, nos papia di organo, pasobra ta Conseho Insular. Den Conseho Insular practicamente no tin partido, of no tin partido, fraccion tin, pero no tin partido. Cada un hende huramenta propio nan propio huicio, cada un hende a haci un promesa of a huramenta pa nan propio consenshi. Pero nos no por keda sin. Nos no por pretendé di kere si menshoná tambe anochi ku nos tur sa ku esakinan ta opdracht ku ta bin di lidernan polítiko ku no ta den raad. Mi ta komprendé. Anto e pregunta ta ki miembronan. E ta preokupá mi si ku futuro, si si futuro di nos pais ta bai wòrdu ama kere, na mi mes mi amigu Jopi lo ta tene si ku nos ku a bira chubatu bieu a lumbana nan di te hóbennan tin ku bini enton e hóbennan kisas ban pensa lo tin mas Profundidat di demokrasia ku nos, pasobra nos a resultá ku nan ta pió. Nochi, nochi bo sa bon bon. Wak, ami mi stima polítika den e sentido mi stima gobernashon, mi gusta e struktura ku tin. Ke manera bo ta bisa mi tambe sigui henter e proseso di polítika promé ku mi mes a bira polítikamente aktivo. Mi a bai hopi reunion di Raad, mi a sigui hopi reunion di Raad, hopi reunion di Staten. Nunca mi bida mi a mira un nivel di politica aki. Den un momento di crisis, un lider ta carga su responsabilidad. Di acuerdo of no di acuerdo, bo ta sòru pa bo tei. Bo ta sòru pa bo atende cu locual ta riba mesa. Hasi wega, sorry, manera bo bisa na Holandes porque ta gewoon kinderachtig. Ta un manera hopi, hopi, hopi infantil pa atende cu gobernacion. Bo no ta tuma, bo no ta tumando ni bo mes na serio, bo no ta tumando bo funcion na serio, bo no ta tumando Conseho Insular na serio, bo no ta tumando gobernacion na serio, bo no ta tumando bo isla na serio, bo no ta tumando tur hendenan cu ta den dolor. Wak no, ta un cantidad di cos nos por a atendé ayera i disidí. Nos por a bisa nos no ta warda mas riba Konseho Insular, nos mes ta stipulá un kambio di presupuesto riba Kolegio Ehekutivo. Nos mes ta stipulá un kambio di presupuesto. Nos tin e outoridat ei. Nos por a disidí ayera ku no, nos si ta haña ku nos yuternan mester bin bèk pa evitá ku gobièrnu ta bai haña ku un claim miyonario mañan di siudadanonan. Pasobra nos a haña, nos a haña di komprondé ku e siudadanonan A hasi, a ku entemá un kaso kontra di gezaghebber di gobièrnu. Esaki por tin konsekuensia pa gobièrnu. Nos por a tuma desishon ayera ku, wak, Hulanda a tuma un maneho pa bin ku sierto noodmaatregel. Sorry, laat mi, laat mi, laat mi kambia otro. Den Haag. Hulanda ta e pais, Den Haag ta e e sentro di gobernashon. Gobièrnu hulandes, si. Gobièrnu hulandes a tuma un desishon. Ku nan ta bin ku sierto noodmaatregelen. Noodmaatregelen ta enserá ku un kompania por bin na remarke pa 80% di rekompensa di su trahadónan etsetera etsetera. Pero ainda ta keda un margen, un buraku. No lubidá, e maatregelnan ku Hulanda a tuma a bin for di kon e situashon ta na Hulanda. Na Hulanda kompanianan, algun di nan a pèrdè por ta 30% di nan omzet, 40%. Na Boneiru kompanianan, gran mayoria, sigur den turismo, a pèrdè 80 pa 100% di nan di nan di nan omzet. Ke men e. E maatregelennan, e medidanan ku Hulanda a proponé, no ta ka kubri henter e riesgo ku tin na Boneiru. Awor nos por sinta warda te dia ku gobièrnu di Hulanda rekonosé e problema aki anto bin ku kambionan adishonal. Rumannan tin chèns ku e baka hoga promé ku esei yega. Ta p'esei nos opinion ta no tuma desishon serka nos mes, bin ku un presupuesto di dies mion, bin ku medidanan pa yuda esnan ku ta den doló awe. I tanten ku nos ta yudando nos pueblo, nos por sigui negoshá ku Den Haag kon ta rekuperá esaki. Pero bo por sinta na banda, saka potrèt, bai pèrskonferensi, bai media, anto na final di dia tin hende eifó sí ku no sa kon e ta bai bota pan riba mesa aki tres dia anochi. Aki tres dia. Anto esei ta hasi mi doló. Dikon? Pasobra empleadonan di gobièrnu, mandatarionan si fin luna ke ta kobra trankil. Nan salario no ta baha ni ku 1%. Anto tin un grupo grandi nos komunidat ku no sa kiko ta bai pasa djaluna aki. Pasobra nan tin ku paga salaris. Anto tin hopi dunadó di trabou ku mi tin kontakto kuné ku ta sinti ku nan si tin un responsabilidat pasobra nan si ta sinti wak rumannan mi tin 18 trahadó òf mi tin shen trahadó. Mi no por pasa riba mi kurason pa no kere, mi no sa kiko ta bai pasa ku mi kompania aki kuater siman, pero mi no por, mi no por bira un lomba riba e trahadónan aki ku aña den aña afó, dia den dia afó a para duru huntu ku mi den tempu bon, anto awor ku kos ta den malu mi ta bira lomba pa nan. No, mi tin ku kumpli ku mi deber, paga nan salaris, mi ta pero mi tin ku bisa bo ku e ka di kompania ta bashí tambe. Kon mi ta bai paga hipotek? Ku awor ku hipotek por lo kaso a wòrdu posponé, pero kon mi tin paga hür? Kon mi tin paga e otro gastunan operashonal ku mi tin? Kon mi ta bai paga mi mes? Pasobra por ta mi ta doño, anto mi tin salaris, ami ta loke sobra, mi ta haña un pida fo'i dje. Mi tambe tin ku kome. Anto e inseguridat ei ta pone ku na lugá di hendenan bai invertí i tuma posishon ku nan ta yuda e empleadonan na un manera manera debe ser, ku nan tambe ta bira intrankil. Anto bo no por keda strañá e ora ei ku un. Doño di un kompania, n'e momento ei ta kuminsá bisa, bo sa, mi ta hañá, mi tin ku kuminsá kita hende for trabou. Pasobra si no, si mi no hasi esaki, si mi no kita 30%, aki un luna mi no por paga yun. Anto, wak, anto ta esei ta inseguridat ta pone ku hende ta tuma, si bo laga e espasio di falta di informashon, hende ta tuma desishonnan basá riba inseguridat. Anto ta esei ta loke ta. I no solamente inseguridat, awor promé ku bo yega, ta bini indiano verhalen tambe. Eksakto. Ma kabe tumo awor e ku den un reunion mi ta menta nomber di e organisashon, pero ta un organisashon hopi vital na Boneiru ku ta konsehando su miembronan pa shutdown, sera sera porta. Ma yam'é bèk mi siete ta onzin pasobra no por. No por. Pero loke mi ke ilustrá ku ta bin Indiana vooral. Ta bai Pero e kos ku bo menshoná ta hopi importante pasobra nos tin for di kuater di mart mi ta kòrda den reunion ku tabata porta será i ta p'esei nos a tin hopi Problema. problema ku e tabata porta será. Pasobra nos a bisa deputado, bisa gezaghebber, bisa henter Kolegio Ehekutivo nos opinion falta di informashon ta krea pániko. Bo no por duna nunka informashon di mas. Òf ta bay informashon nera nan ke. Ta p'esei Kada tur kos, hende pasobra dor ku tin falta informashon bo ta inventá algu Sí. òf hendenan ta kuminsá kere rumor. Bo sa kuantu hende ta yama mi diariamente, manda mi app, manda mi message puntra mi kiko e kontenido konkreto ta. Nan a tende tal, pero kiko ta bèrdat awor? Nan a tende tal, pero kuantu ta bèrdat awor? Ken ta parse ku dado momento tambe mes a bira Departamento di Komunikashon di Gobièrnu, tanten ku mi mes komo miembro di Raad no tin ni informashon pasobra nos no wòrdu informá strukturalmente. Wak, mi tambe tin pregunta, anto mi ta mi ta hasi kos straño, no? Bo ta tene perskonferensia, bo ta duna espasio pa prensa hasi pregunta, ku mi ta aplaudí masha tantu mes, pero nos ta un miembro di Konseho Insular. Anto ora nos no tin oportunidat pa hasi pregunta kaminda ku e desishonnan tin ku kai pa puntra ta kiko e maneho ta. Si e tin kos no ta Anto klòp. un kos no ta klòp. Anto kaminda mi ta haña frapante tantu ta mustra mi atrobe un eindweetje. Bo ta manda un karta bisa ku komo frakshonnan boso no ta bin reunion. Pero bo ta manda bisa si nos tin algun pregunta anto mi ke kontesta den 48 ora. Reglamento di ora ta bisa ku 30 dia ta kontesta. Ami a sinta warda den pasado pa 90 dia pa haña kontesta. Mi a warda mas ku un aña pa haña kontesta. Anto e ta mustra bo e ora ei ku praktikamente ta gewoon simplemente ta di. Frakshon di Demokrat no ke haña pregunta. Ta preguntanan di frakshon di Demokrat no ke duna kontesta. Anto e ora e no ta demokrasia mas, e ta merkadeo. Ke men abo ku bo grupito, abo ku bo partido ta sinta den un hòki trae preguntanan ku bo ke kontestá. Bo ta bo ta trae kontestanan promé, anto bo ta formulá e preguntanan a base di kontestanan ku bo por duna. Anto bo ta bisa bo hendenan den raad, bo sa kiko hasi e preguntanan aki pa mi por duna un show, pa mi por pa mi pasa un merkadeo. Anto e ora nos a puntra nos mes, nos a tuma nos trabou na serio? Pasobra tin hopi pregunta anochi. Wak, e punto ta no, demokrasia no ta ei pa kritiká, demokrasia no ta ei, demokratia, demokrasia ta ei pa nos ta kritiko sí. Pa nos puntra nos mes, wak, bo a skohe di hasi tal? Un ehèmpel simpel di kon un piloto a skohe ku nos tur tin ku pone un pida papel riba e maika aki. Anto piloto ta splika su argumento, bisa, oké, bon, e argumento ta bon, posiblemente tin otro alternativa tambe, pero bo tin rason, bou di sirkunstansha aki, bon punto. Pero ta esei ta un diálogo. Sí, sí, Ta sí, esei un ta un debate. debate. Sí. Ante e punto ta nifiká e ora ku nos tur por sali for di mesun porta i para nos tur ku schouder bou di un propósito. Anto esei ta yuda Boneiru bai dilanti. Pasobra nos a eksperensiá, anto bo por mir'é hoy bia. Na bo un ehèmpel simpel, nos a duna henter un ordenansa ku puntonan di medidanan ku nos ta kere ku mester sosodé. Nos a drenta den Konseho Insular. Mayoria a gewoon desbaratá e ordenansa ku nos a proponé, ni sin tene debate. Kende no a trata ni un punto di kontenido. Pero si mi skucha e perskonferensianan i i i i komuniká di prensanan di gobièrnu e último tempu, ta kada un di e puntonan ku tin den nos ordenansa nos ta tene ta bin afó. Awor, nos no tin problema ku esei, pasobra nos propósito p'e kos sosodé. Pero e punto ta, nan ta tres'é afó komo si fuera un punto di merkadeo. Pasobra si nan no bin raad, nan no por ehekutá nan. Anto esei ta nos doló. Un ehempel simpel, rekonektá awa. Si nos ta bezig ku wea pa wak ku por. Si bo lo pasa e ordenansa, un tin mester ta bezig ku nada, e ta un derecho. Anto ora e web lo hañ'é tin ku rekonektá tur hende, ta faktura e tin ku manda gobièrnu pa gobièrnu paga òf kompensá e gastunan si akaso e persona no por. Kla. Anto e persona lo tin awa kaba, anto despues lo solushoná e parti atministrativo. Awor ki tin ku bole sinta na mesa, bole papia, negoshá, wak ki ta posibel. Kèmen bo ta ripará ku kosnan ku por a wòrdu solushoná fo'i day one, dos siman despues ainda nos ta papia riba dje, ainda ta debatí. Anto ora esei ta krea inseguridat. Anto e problema i e miedu ku mi tin ta, mi ta spera ku e medidanan aki no wòrdu tumá despues ku e baka hoga. Pasobra esei ta e e e e e e un ehempel simpel mi a tende gezaghebber den e e stoel aki sintá bisa ku si nan ta konsiderando pa wak kon por bin ku kuarantena obligatorio. E tabata den nos ordenansa. Mi ta kòrda kla kla ku a bisa no e koe no ta opshon no por duna karantena obligatorio. Kon por laga por si mi ordené? Si mi ke den un lei bisando bou di tal kondishon nos ta kere ku ta nesesario ku bo tin ku sigui sierto direkshon di e outoridat konserní, bo por, pasobra bo tin un base legal. E persona ei por bai korte, pero wes ta bisa si, pero bo representashon a ordená ku por. Anto si bo no ta di akuerdo loke ku nos a proponé òf ordená, ora elekshon yega bo ta votá mi saka mi afó. Pero si bo no ordené, bo no tin e base legal. Anto e ora ta bira un problema. Anto nos ta keda rèk kakiña. We lopen achter de feiten aan. Ta parse ku tin ora, dos siman despues ku nos a proponé algu, te ora di pensa riba e kos ku nos a proponé e solushon kaba. Anto si bo paga bon tinu, nos frakshon ta purba di no debatí i papia riba e problema, nos ta bin ku proposishonnan konkreto kon pa solushoná e problema. Kende nos no ta bai radio bati kabes di hende den bai tene perskonferensi, manda komunikado. No, nos ta bin ku konsepto di lei kon pa solushoná e problema. Nos ta bin ku amienda kon pa solushoná e problema. Nos ta bin ku moshon kon pa solushoná e problema. Keme aparentemente ni proposishonnan konstruktivo ku solushon no ta wòrdu apresiá. Anto, anto mi pregunta ta wòrdu pakiko? Pasobra bo komportá ku bo ta bin ku un manera ku ta solushoná algu na un manera ku ta duna tur hende espasio, inkluso Kolegio Ehekutivo, e base legal pa por a sigui tra ku tur e kosnan ku mi ta tende Kolegio Ehekutivo bisa hopi ku nan tin idea di bai hasi. Ku e ordenansa aki nan por hasié kaba, pasobra nan tin e base legal. Un ehèmpel simpel, si nos a pasa e ordenansa, deputado mester bisa nos tin pensá di lanta un fondo di emergensia, e ordenansa a lant'é. Ordenansa a bisa tin un fondo di emergensia, esaki mester tin dies miyon, BC manda den di kuater ora un proposishon. Ken ki ta pasa? Ya kaba tin un base di lei ku bisa ku e fondo mester tei, ta úniko bo tin ku hasi ta ta manda e proposishon di kambio di presupuesto. Raad por stipula esei den un reunion den cinco minuut, pasobra nos mes a pidi pa hacié. Hasta un hamerstuk. Exacto, pasobra ta gewoon ta un uitvoering di un opdracht cu worde duna caba. No, no haci el, kico ta haci awoki? Ta keda sin pasa e ordenansa, ta bay tuma un decision den BC, den e decision di BC ta bisa tambe cu no ta bay Raad, ta bay manda pidi minister pa duna un acuerdo cu no por legalmente. Minister manda bisa bo, sorry, mi no ta autorisá pa hasiel esei. Ta bisa bo, no, e koe un por, bo tin ku mand'é rat. Entretanto, dos siman a bula atrobe, nos no tin nada. Nos no tin ni fondo, Pero e ni diputado sèn. ni konsehero ku bisega ta koe, ku ta, ta. Mi pa mustra bo ki desishon ta. No, no, mi ta kere bo, mi ta kere si kere bo, pero ta, kon e ta bai pidi minister? Pero ata Basta riba kiko? ata na hasié ku tou bout kaba. Na bai pula mesun kos, pero loke mi por bisa bo ta ku ora nos a tin un nota di esaki, nos a yama esunnan konserní pa hogere toezicht, nos bisa tene aki, mi ta bisa boso for dje ora aki, si minister bolbe partisipá di tuma un desishon di saka sèn for di kar di gobièrnu sin ku e ta stipulá den un presupuesto, e ta bira verduistering. Pasobra ta nifiká ku bo ta sakando sèn ku bo no tin outorisashon pa hasi. Bo tin bo tin akseso na e sèn, pero no ta di bo pa disidí. Nos a haña informashon ku no, nan a haña opdracht kaba ku nan mester bai CFT i nan mester bai Eilandsraad promé ku e sèn ku wòrdu saká. Pero e ta mustra bo e forma di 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 infantil di proseder ku gobernashon. Ta sali manera ku ta miedu nan tin di responsabilisá nan mes den Konseho Insular. Ta miedu nan tin di karga nan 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 deber di gobernashon konforme nos lei, regla i prosedura. Anto nochi nos ta den krisis. Awoki no ta tempu pa politikeria. Wak, hopi hende ta pretendé, no, sigur algun nos mandatarionan i oponente politikonan ku ku nos ta hasiendo politika ke koki. Al kontrario. Nos ta hasiendo politica, nos ta hasiendo politikeria. Nos ta hasiendo nos trabou. Nos ta trece e otro banda den medaya. Si bo a dicidi cu nos ciudadanonan inscribi no por bin, nos ta mustra bo si, pero nan tambe tin derecho. Awor, por ta un gran mayoria di e poblacion aki no ta di acuerdo cu nos posicion, so be it. Nos ta carga nos responsabilidad. Pa nos e ta un punto di principio. Dicon? Anto mi ta explica awo aki bon cla. Un siudadano ta un siudadano, den tempu bon i den tempu malu. Nos no por, ni legalmente ni moralmente bira lomba pa un kos siudadano pasobra na e momento aki e no ta kombiní nos. Paso, bo ta bisa siudadano, ya, ami ta bon aki, abo aki bo ta hasi, pero fin luna aki e tambe ta haña aangifte di belasting sin na kas. E tambe tin ku paga impuesto ken abo ke biba kinana den trankilidat, huzando sèn di impuesto ku e tambe ta paga pa bo salubridat, pa bo karetera, pa bo invershon den bo kompania, e tin ku paga huntu ku bo, pero e no mag di tin e seguridat ku bo tambe ta gosa di dje. Anto e pregunta ta e ora ta ki sorto di komunidat nos ta e ora? Nos opinion komo frakshon no ta ku nos siudadanonan por bin bèk Boneiru òf no. Nos posishon ta ta kua ta e argumentonan i kriterianan ku bo ta pone pa por hasi na un manera responsabel. I fo'i dos siman pasá den nos ordenansa nos a bisa no, siudadanonan mester por bin bèk, pero ta pone i postulá i apuntá un lugá sentral, hotelnan ta bashí, bo ta apuntá un hotel. Ku ta bashí, bo ta bis'é tur siudadano ku bin bèk mester keda aki den nan. Bo ta pone bewaker na porta, bo ta pone un zuster ku tur dia ta bai einan e hotèl ei kontrolá ku tur hende ta salú. Despues di dos siman, por lo ménos dos siman, ta wak ku nan por sali bin afó e ora ei. E pregunta no ta kon nò, e pregunta ta kon sí. Un kos pa mi ta klave, bo no por nenga bo kos siudadano di bin bèk e tera kaminda ku e ta inskribí, kaminda e ta paga impuesto, kaminda ku e ta parti di bo komunidat. E ta iresponsabel, e ta ilegal, e ta imoral. Bo no por hasi el'e. Ok, awor aparentemente bo atrobe un hende puntra mi, puntra mi ku ta na soño mi ta of ta boso den estudio. Esei sa pasa poko nochi, ya? Abo na soño nunka. Si, si, danki mi mi interumpi bo. Mi ta gosa e remarkenan. Awor manera Felicia Si, si, mi sa, mi sa. Mi tambe ta sinti, mi tambe ta sinti. Feliciano ta hari awor ora ku bo di Loke bo ta pone den e konsepto bo ta mira ku nan ta evidente. Nos ta kos ku nos ta diskutí tur ora ki den un polítiko mi mester no papi Cecilia tempu mi tabata den oposishon di nobo nobo ku pa bos a kuminsá e tabata usa e palabra tambe ta bisa nochi lanta e ola numa nos ta surf bintera kuné. Bo ke men ya bo a kaba di bisa korekto awor e pa bo e tin ku wòrdu hasi pero e den e kaso ku nan ta usa bo san kosnan Pa nan mercadeá nan Sí. nan oké. Ami tin problema ku esei. E Pero punto pa mi ta duna so- ehempel sí. awoki, pa mi duna ehempel Así awoki. sí. Sí, No. pero oké, pa nan duna ehempel awoki, m'a komprondé, m'a mira un un komunikado ku logo di RCN i di OLB, ku nan ta bai planifiká regres di Korekto. repatriashon. Ta un kambio di posishon. Sí, sí, no, sí, mi ta komprendé, pero loke mi komentá, esei ta yena bo ku satisfakshon, ke mi e ta bai, úniko ku nan a bisa nan ta bai plani'é. Nan por hasié ku tur hende pareu. Anto pakiko mi ta bisa bo? Pasobra mi a tende Evelina awe meinta bisa ku un un gesto di humanidat ku nan a bai hasi ta a sali nan karo. Sí, anto e punto ta esaki, tin un diferensha grandi pa ku Boneiru den esaki. A bai trese hende di Aruba bek, awor Nos kishera mester ser'é hasiel kompleto. nos mester hasiel foi dos siman pasá. Wak, mas largu nos dura pa nos yu di tera nan bin bek, mas grandi e riesgo ku Ku nan ta. nos ta kreando ku nan por wòrdu infektá. Ja, oké. Keme mas largo gobierno ta dura, eigenlijk awor ki gobierno crea un problema cu ta haciel e riesgo mas grandi, pero e punto di principio no ta kita cu nan mes tin derecho di bin bek. Oké, oké, klaar, pero mi ke puntra bo cos hopi, hopi sincero. Anto un cos, un cos, un cos no, mi kier agrega. Si, nos tambe tuma nota locual cu a sali, comunicado, pero no lubida cu e comunicado aki a sali despues cu nos a tuma notificacion cu e hendenan cu ta pega pafo a cuminsa un caso contra e gobierno. Anto awo ku bo ripará ku nan a kuminsá un kaso ku nan sa ku bèrdat e e bèrdat nos no tin pie para riba, anto mi a komprondé ku e kaso ta otro siman dia dos di aprel riba un djaweps e lo bai tuma lugá. Marka mi palabra ku promé ku djaweps gobièrnu ta kambia desishon kende nan ke mester bai bèk. So nan drenta korte nan ta pèrdè. Sí. Nan ta pèrdè. Oke, ban un par un par di riba e tema e ratu par nan nos bisa un aktuashon responsabel di bo di tur hende. Unu, nan ta plamá riba mundu. Kon ta trese nan si kaminda nan ta, por ehèmpel, nos tampoko no por yega. Esei ta un. Ku ku nan ta lockdown. Di dos, kon ta e manera responsabel pa trese nan? Si ta kuater shenti afó, ta tur kuater shenti trese pareu, bo a duna e ehèmpel di para na un hotèl etsetera, tur eseinan. Kon e ehekushon di un plan asi? Abo si mi sinti sigui bo bon, bo bisa por por lo menos nan mester a tuma dos siman pasa si nos ta hacié, anto despues traha un plan kon ta kon ta ehecut'é. Laat mi sa bo asina aki nochi. Si tabata na nos, dia ku djabièrnè a lanta bisa ku ta pensa di sera frontera, ami komo si nos ta den gobièrnu nos lo a manda bisa tene ki tur yu di tera ku ta pafó, nos ta bai sera biahenan pa ku Europa. Bo tin tempu pa Kibra te bo ku vakantie bo tin ku nos. tempu pa te ku djaluna dia dieseis pa bo tei bek na tera of dia dja dja djaweps Sí, oké. djamars diashete pa tei bek na Boneiru despues esei no ta posibel mas. Ora ta bo eskoho ku bo ta bin of no. Korekto. E punto ta ku no hasi esei. Nos a proponé esaki for di djabièrnè nos a bai proponé esaki, no a yama e reunion djabièrnè, a yama e djaluna. Djaluna a yega, no trata e ordenansa, esei ta den e ordenansa, e proposishonnan aki tur ta den e ordenansa. E tempu ei e riesgo ku nan tabata kontaminá lo tabata muchu ménos. Anto e punto ta esaki, loke a kaminda ki ta hasi mi doló ta, si e argumento ta ta e tempu ei si loke bo ta bisa si ta doshen nan ta, no achi laga nos even no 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 draai eromheen. Awor ke nos tin masha. Tema mes pa doshen yui tera ku ta pegá pafó, anto mester tene resinan bèk responsabel. Rumannan, foi dia diestres di mart no, pa dia dieseis, diesshete di mart, Mil hende ku no ta ingezetenen a wòrdu lagá den Boneiru. Ken a pensa e tempu ei kuantu riesgo ta tin òf lag'i tin? Tui a drenta ku shen sinkuenta. Bo a haña bo ku Delta, Continental, American, tur a drenta. A laga mil drenta sin karantèna, sin lugá sentral, a laga nan kore rònt Boneiru. Ke men, mi ta komprondé, pero dikon ta tin e mes un miedu ei pa hendenan ku no ta yuitera e tempu ku ta dia diestres ku sali? Ke men, Mi ta haña e argumento di trese miedu i spantu den hende pa usa komo argumento pa no trese bo propio kos siudadano bèk, mi ta haña el un bòftá, mi ta haña el bòi man, mi ta haña el falsu. Pasobra e mesun miedu ei bo no ta tin ora bo a laga un kantidat di turista, rumannan. Sí, pero nos a laga Merka keda, nos a sera Europa so pasobra Merka no ta lugar di riesgo. Si no kontrolá na Merka, ta p'esei bo no ta sa ke ta riesgo. Si nos tur a sigui notisia, nos la sa ku Merka tabata riesgo kaba. Merka a surpasá kantidat di hendenan infektá. E ta lita bo, e ta lita e mundu, sí. No lubidá no, China tin 1.6 bion hende, tin ménos hende infektá ku un Merka ku tin 330 miyon so. Sí. Ke men, pa imaginá bo ku e manera di manehá, e manera di tuma desishon iresponsabel di i gezaghebber i Kolegio Ehekutivo ku tur nan konseheronan, ta simplemente, na mi opinion, nan ta sigui RVM siegamente. Tanten awor ku bo skucha na Hulanda mes, RVM ta bou di diskushon pasobra ku e sifranan ku nan ta proponé i presentá aparentemente no ta kuadra ku e realidat. E punto ta esaki. Di akuerdo, si ta na nos, foi dos siman pasá mester hasi el, nan lo ta ta ei bèk, nos a tin henter diskushon ki lo ta ta ei mes. Pasobra bo a laga mil hende drenta ku un ta siudadano kanda rònt lugá, henter e lugá akinan pa despues haña un melding ku ai djo ora nan a bai bèk nan ta infektá di bèrdat. Anto awor pasobra abo a keda sin hasié, bo tin usa e konsekuensia di bo akto pa e argumento nobo pa no hasié atrobe? No. Anto ora bo ta tacha. Ke men, pa ban solushon awor, pa ban solushon awor. Esei ta e situashon. Bon, punto, punto ta esaki. Bo a tuma desishon i e desishon ei tabata eróneo. Awor aki bo tin ku karga bo responsabilidat. Si dor di e akto i desishon di gobièrnu ku e tempu ei tur frontera ta abrí ainda, tur hende por a yega trankil, abo a skohe di rèk akiña, tarda, anto hasi el e mas karu, ta abo tin ku karga Mi ta e komprendé, konsekuensia pero komo mi, gobièrnu. mi, mi pregunta Anto bo, kon ta hasi por ehèmpel Colombia? Colombia mi, mi avion por bai a. Con, con, Tur con. kos tin solushon. Si bo yama Colombia i bisa nan tene ki mi tin yu di tera ku mester bin bek, bo ta papia ku Via kualke un aerolinea embahador. sea ku Easy Air, bo ta bisa nan tene ki tur hende wapa boso ta ei na Barranquilla, e avion ta yega tal dia, aki kuater dia wapa bo t'ei, be there or be square. Si bo t'ei bo ta bai, si bo no t'ei bo tin ku keda. Ok. Diskulpa mi. No, ta bon Bo pa ta nos. hasi mesun kos ku Miami, bo ta papia ku Hulanda si mester òf bo mes. Bo ta sòru pa un avion di KLM òf kualke avion yega para na Miami, si bo t'ei na nan pa drenta avion, bo ta bai mei, si bo no t'ei, bo no ta bai mei. Pa mi parti bo por bin ku kondishonnan, tende ki bo mester hasi tèst di dòkter na bo merka promé òf nò, òf Ok, ora bo ok, yega ta hasiel. Kibé ta posibel. E pregunta ta nochi, bo prinsipio mester ta, ta bai hasiel? Anto e pregunta ta e ora kiko ta e kondishonnan ku mi ta bai krea pa hasiel un manera mas responsabel. E punto ta asi ku bo no por kohe e responsabilidat di fayo di desishon ku abo hasi i hasiel e konsekuensia di e individuo, di e individual i siudadano. Si ta abo a faya, bo tin ku karga e konsekuensianan di desishonnan fayonan ku bo hasi. Oyente bo ta lia. Ya, bon tardi nochi, bon tardi Clark, aki ta papia Alfred. Mi ta scuchando cu hopi atencion locual cu Clark ta trata di splica nos cu ta den pueblo aki. Su preocupacion pa tur esunnan cu ta den exterior. Nos ta sigui desaroyonan di tur e entrevistanan durante siman caminda cu un caballero cu a yama di Singapur, un amigo di Boneiru, cu a splica bon cla kico ta e eror ku Singapur a kumpli a hasi pa ku nan pais. E ki desishon nan a tuma despues pa pa evitá ku e bèrdat e vírus lo sigui bira mas grandi den e pais Singapur. Bo por a skuch'el a la entre la papia ku bo tur i bo a splika bo bon bon kla ku e eror di mas grandi ta ku nan a laga nan residentenan drenta i ai e e vírus a plama den henter e pais ku nan a haña nan obligá di stòp tur entrada di asta di nan residentenan. Mi ta splika pa klar komprondé tin kos ku por, tin kos ku no por. Solamente lokual ku e muchòmber di Hulanda, Silberi, a yama bisa ku gobièrnu di Boneiru tin un tarea pa kumpli kuné pa nos residentenan ku no tin lugá di keda òf nan sè a kaba. Pa nan sigur sigur haña ayudo finansiero pa nan por pasa e periodo ku fronteranan ta será. I si tur hende ku ta bai biaha, ku ta bai den eksterior, sta tende di e pais ku ta bisa mi ta sera mi frontera tal fecha. I bo no ta hasi kaso, bo ta laga bo fakansi sigui manera nada pasa i despues bo ta e kulpabilidat riba otro ku tin ku wak kon bo ta hasi pa yega. Mi ta komprendé ku tur hende mester komprendé ku tur hende ta humanamente ke pa nan hende ta bèk, pasobra ami tambe tin un yu ku ta na Kòrsou, e tampoko no por bini pasobra e ta residente aki i e ta studia na universidat na Kòrsou, ku tambe ta un problema pasobra e tambe lo tin bai karentena pa sigui su estudio. P'esei laga nos no trata na tira e otro banda, pero wak e realidat. Si a bisa ku te dia seis nos ta wak e situashon, si e fronteranan habri, mi ta kere ku lo ta tur rason pa duna e hendenan bèrdat ku ta den eksterior tur e fechanan ku dianan ku nan ta einan, pa nan sinti nan bon, pasa nan karentena na e pais ku nan ta i prueba despues ku nan ta salú i nan ta regresá. Masha danki. Reaccion? Berdad, bo ta tende e bushon Clarenda ki a pasa na Singapore? Sí, pero loke bo tin ku komprendé ta ku Singapore ta hopi mas serka di China tambe, ke men esaki a sosodé den un periodo ku tabata muchu mas serka ku ta tin sa henter e embergadura di esaki. E punto ta esaki, un ta kuenti ku a bisa ku tin sera e frontera anto hende nan a sigui hasi nan fakansi. No, ta riba un djabièrnè adelante a bisa na perskonferensi a sera frontera. Ke men un ta tin chèns ni pa nan kore bai airport. Hende nan ku a yega e airport e dia meinta despues mes nan nenga nan di drenta. Ke men e argumento ku bo ta usa no ta bèrdat. No duna hende oportunidat di bin bèk. Ta gewoon un ora pa otro serele. Ke men esei mi no ta di akuerdo kuné. E punto ta esaki. E punto no ta ku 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 e plama den komunidat. Pasobra e punto ta ku lokual ku e e e e esun ku a yama awor i ta bisa ku Alfred ta bisa ta te falta di maneho ku gobièrnu tin kinan tambe di duna karantène vrijblijvend. No, bai kas anto nos ta konfia ku bo ta kumpli. Awor. E pregunta no, si tin tur e preokupashonnan ei no, bo ta bisa ku Singapore hasi un fayo di laga su hendenan bin bèk no? Anto kiko e fayo ku nos hasi di laga mil turista kanda rònt riba e isla aki entre dieseis ku diesocho di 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 mart ayori òf dieshete diesnuebe di mart ayori? Sorry, diestres i dieseis di mart ayori. Ke men, dikon Señor Alfred no ya bisa gezaghebber te koe koe bela ku bo ta hasiendo kinan nan lagando hendenan ki drenta? Dikon e dia ei e argumento ei no konta pa e turistanan ku bin mil turistanan ku bin Boneiru? E di si a bisa no hu wak nos tur por sinta no i bisa ya a disidí anto pa e motibu ei no. E punto ta un desishon por tin un base legítimo òf e no tin un base legítimo. Bo ta outorisá di tuma un desishon ei den e forma ei? Wak ta fásil pa bo bisa algu den un forma sin mira e konsekuensia total. Un ehèmpel simpel, tin hende ku ta eifonan ku no ta eifonan pa nan propio eskoho. Tin otro hende eifonan ku ta propietario di kompania. Nan tin trahadó na Boneiru kinanan. Nan kompania den un situashon. Nan tambe tin ku paga salaris fin di luna kinan. Nan mester a bin bèk for un siman mei pasá. Nan tin ku bai hasi aplikashon pa haña sosten pa nan por paga nan trahadónan. No ta nan a skohe ku nan ta eifonan, no ta nan a skohe ku nan tin ku keda eifonan. Simplemente un gobièrnu a aktua na un manera iresponsabel, sin duna espasio, sin tene kuenta ku konsekuensianan di desishon, sin averiguá promé ku desidí. No ta por nada nos a pidi un reunion di Konseho Insular for di diestres di mart pa trata e tópikonan aki promé ku a tuma desishonnan desgabayá ku nos ta haña nos den e konsekuensia aki. Anto ta fásil pa hoki dos siman despues ku a tuma desishon ku a hinka hendenan ke den problema aki pa bin bisa ku si ya pero nan ta den dje ke nan zoek het maar uit teoria. Anto ora bo tin ku kuminsá saminá bo konsenshi. Mi ke dis por ta laga e radio si. Ok, bon, ta Alfred atrobe. Mi ta, mi ta siguiendo e desaroyo ku Clark ta trata di splika. Ami no, Clark a komprendé mi robes. E pais Colombia a bisa, a bisa tal fecha su e ta sera tur vuelo ku ta sali di e pais Colombia. Ke men di, esei, esei lokual ku ami a sigui e desaroyo pasobra mi tin hende tambe ku ta biba na Colombia òf konosínan ku ta Colombia i kiko nan anunsiá. E otro kos ku Clark ta bisa. Ku no a tuma e desishon di laga otro kompanianan sin trese hende, mi komprendé ku nos a sigui desaroyo di informashon i Gezaghebber a splika dikon esei a sosodé. Pero si e desishon no tabata kompletamente dor di Eilandsraad pa sera kompletamente tur vuelo. Ahí a keda duda. Tur vuelo ke men di no laga ni di Kòrsou, ni di Aruba, ni di otro, e kos ainda duidelijk. A papia ku no ta laga di Hulanda bini, pasobra ya kaba Merka a sera ku su konekshon pa ku Europa, te ainda Merka no tabata den e partinan pa nan por a defende ku ta un zona kritiko ku nan no por laga hendenan biaha di Merka. Pero despues Eilandsraad a bolbe bisa, no, Merca tambe tin cu cera. Despues cu un grupo a hasta bay aeropuerto bay protesta dicon no a cera Merca tambe. P'esey ami ta kere cu lo ta bon pa nos no brua e hendenan si. Laga nos concientisa e hendenan, laga nos mira seriedad di asunto di e virus aki, kico nos mester haci pa berdad tur hende keda salu. P'esey ta e cos cu nos mester haci y comprende otro. P'esei ami a sigui e desaroyo nan riba Facebook ora ka ku nos a bin ku e desishon pa sera Hulanda, anto mi a bisa Clark, Oki boso ke papia, anto kiko a para di nos studentenan? El a bisa mi, Bo tin rason. Anto kiko ta bin pasa ku nan ta tèst? Kon bo sa? Nan ta den un zona di peligro kaba. Kon nan ta? Karentena ta masha bunita. Nos ta bolbe diskutí. Boneiru no tin ekipo, no tin sufisiente respirador, no tin kiko, nos no por manehá kiko. Ò trese mas hende akinan, anto krea e problema akinan, anto e ora si no unda nos ta bai e ora ei. Masha danki. Bo sa, bo sa, nos. Esun di Colombia si e tin rason. Mi tin un hende ku a splika mi ku e mes tabata na Colombia, el a papia ku koleganan boneriano, mi sa tende, nan ta bai sera ban. Ban awor aki. E hende di, No, ami ta keda. Si bo ta permití mi dis Di Colombia si mi kontestá. tin si. Ok, e punto ta esaki. Mi no ta piano di un pais spesífiko. Mi ta No. piano di e derecho ku hende bin. Si. Awor, nèt esaki ta usa e ehèmpel di Colombia, pero pa kasualidat ta nèt Colombia gobièrnu manda buska hende tòg. Ke men Si. nèt e argumento ku ku kolega Alfred ta bisa òf ku kompañero Alfred ta bisa ku nan tabata anunsiá adelantá ku nan por bin bèk, pero pa prèt ku por zona ta pa nèt pa e pais ei ku nan tabatin anunsio adelantá. Gobierno a manda bin buska nan tòg. Esei ta ZVK si no? A manda buska nan. Si, ZVK si. Awor na Hulanda ku no tin anunsio, na Merka ku tin anunsio, bo no ta manda buska. Ya, bo tin rason. Anto keme e punto ta, wak, nos por bòltu i bira tur kos no. Laat mi koregí algu no. Konseho Insular no tuma niun desishon pa sera nada. Ta gewoon nos ta haña di tende ku gezaghebber a laga sa ke el a pidi minister pa sera. Tanten ku Boneiru mes por a disidí, nos a ink'é den ordenansa, nos a pidi reunion riba djabièrnè. Anto pa prèt ku por ta. Keme bo ta bisa mi. Djabièrnè gezaghebber bisa ku el a manda pidi minister pa sera. Einanan mi ta komprendé di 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 señor Alfred ke ta bisa ku si ta lugá di riesgo ke men ora un bala kayó na drenta. Pa prèt ku ta e perskonferensia ku gezaghebber lo anunsiá esaki ku se karta bai Hulanda kaba mester tabata sink'or. El a schuif e perskonferensia och'or. Pasobra el a warda avion di Hulanda yega promé, KLM. Pasobra dikon? Pasobra un deputado ta den avion ei. Kemen e riesgo ku ta bisa ta pasó ta Hulanda lugá di riesgo no ta laga yu na drenta, a schuif e persconferencia si despues di ocho or pa sòru pa e deputado ku a bin for di lugá di riesgo si por drenta. Pero e otro hendenan ku ta pegá na Hulanda ku no a haña anunsio pasobra gezaghebber si no yama nan bisa nan ey ocho or aki mi ta bai sera. No komo digo. Komo di kemen kemen e hipokresia ta algu ku ta. Oye, despues bo tin e WhatsApp. Oye bo ta liña. Alo, nochi, bon tardi. Bon tardi. Nochi, locual cu Abraham ta papia mi ta correcto, e ta papia correctamente. Pasobra bo ta manda un hende core tela aki nan, no? Awo, bo e tin famia na cas. Awo bo ta comprende cu bo ta e ta pega e famia tambe, ma no e claro cu bisa, bo mester tin un lugar specialmente pa bo hiba e nan e den nan. Ja. Awo, bo ta manda hende aki nan, e hende ta cana nochi, Cada den dia pega tur hende anto bo ta pone teko de keda. Paki bo ta pone teko de keda bo ta pone pone henter dia e na cana cana cumpra cu hunto cu sin bo sa ta keda. Awo awo mes cos cu hendenan tin famia afo. Ami tambe tin yu na Hulanda. Awo e ta bisa ami papi bo ta kere bo tin ami mi ta sali bin Antillas ami mi ta sconde den mi cas. Anto pa mi bin pega abo, pega mi tambe, pega otro famia, ta mihó mi keda kinan, papi keda kinan no. Awo pa kino ta manda buska hende nan mester comprende tambe, si mi buska mi yu bin kuné, ke bin den avion ka mi ta bin te so ta bin, e por pega ku otro hende tambe, anto bin pega mi tambe, pega mas su famia dje. Awo nos mester kuminsá comprende e kos aki a bin asina aki, nos mester comprende, laga bisa si un di nos muri, ami mi nanse kinan. Si mi muri awoki, aki na Bonaire, si mi, mi, mi avion por manda mi Kòrsou. Ja. Of na Aruba. Ja. Mi, mi mester derama asina aki. Mi mester komprende, komprende e virus ke a bini. El a bini asina aki. No mester sinti ku pasensia rumannan. Wak kon e koki ta bai desaroyá, of e ta kaba na nada, of kon e ta bai. Ja. Pasobra e koki ta manera un guera friu e ta. Laga nos usa nos mente. Pensa bon, laga klar, e ta papia masha bon, komprende, no bai hasi politica, hende ta pensa klar ta politica, esei nan ta wak awoki. Laga e koki bai bon bon, wak e koki nechi, manera nos ta, manera hende ku mente, no hende ku kabes bashi. Ok, Bon, danki. Nos ta bai riba e WhatsApp, no? E ta bai? Si. Bo ke reakshoná riba e pidi? No, bo sa, bo sa wak, e kos ta anochi ku, ku, mi ta komprondé tur e miedunan ku tin. Ta p'esei tin balansa, ta p'esei mester tin balansa den tur kos. Ta simanes pasá kaba nos a bisa krea un espasio, e ta pará den e ordenansa nos a proponé. Bo ta apuntá un, dos òf mas lugá kaminda ku bo ta hasi karantèna sentral. Wak, e, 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 e argumentonan ku bo ta tene tin ora pa no tuma sierto posishon. Bo tin ku mira argumento di tur banda tambe, pasobra tur e argumento ku ta usa pa un hende ku ta inskribí na Boneiru no bin Boneiru, dikon no a pone nan konta pa tur e miles di e mil turistanan ku a laga drenta den e isla? Esei a bisa, no, bai karantène na kas, bai karantène den hotel. Nos tur sa e mensahenan ku yo no tende nan mensahe karantène mes, nan a kore rònt isla. Anto ora ta mustra bo ku no ta e Propósito ku hende ta bin ta e problema. E problema ta aki ki ta e maneho ku bo ta hiba, ku bo ta protehá bo komunidat en general. Rumannan, a sera frontera no tin turista. Tin un kantidat di hotel ku ta será. Awor bo tin hendenan ku no a no no ta pa nan eskoho nan no por a bin bèk òf bin bèk na tempu. Ta simplemente e manera sin komuniká. Sin avisá, sin a duna e espasio pa nan por a atendé pa nan bini bèk, a pone ku awor aki ku nos a dos siman i mei despues ku ainda nan ta aya. Si ta na nan, nan ta e masha dia kaba. Na Boneiru, nan lo a pasa karantèna kaba te ku posiblemente nan ta kanando rònt di nos aki nan, salú salú huntu ku nos. Dus. Mi ta bolbe ripití e parti aki, bo no por laga un hende individual bira e víktima simplemente pasobra abo a hasi algu deskabayá i legítimo. Asta den krísis derechonan fundamental ta keda derecho. E pregunta ta kon bo ta manehá esaki, kon bo ta atendé ku esaki, kon bo ta organisá esaki pa hasiel un manera ku bo no ta pone e totalidat den peliger pa bo tòg mantené bo mes na puntonan di prinsipio ku bo tin. Awor, si en bèrdat tabata deseá pa bisa ku yun hende mas no ta drenta Boneiru for di diestres di mart, lo tabata masha fásil. Gezaghèber mester a kohe artíkulo un shete nuebe di Walbes, dekretá un noodbevel kaminda ku ta bisa ku yun hende ta drenta Boneiru mas. Pero bo no por keda sin hasi esei. No krea yu un base legal pa bo hasiele, anto despues selektivamente bisa ku abo ku ta inskribí por drenta, pero e turistanan ke si por kanta rònt riba Boneiru. Oke, awor mi ke hasi e pregunta di un mion. Ken su responsabilidat pa trese nan bèk? Awor aki, mirando e desishon. No, en su algemeenheid. No. Tin dos área. Si tabata na diestres di mart, e tabata responsabilidat propio pa nan a bin bek of no. Pero despues ku ta gobièrnu a tuma e desishon aki. Si, mi kua gobièrnu? Kua gobièrnu? No, na promé lugá e punto ta ku nan ta ingezeten na di Boneiru. Anto e punto ta, wak, bo tin dos kos, no? E tratado internashonal di derechonan humano, artíkulo diestres, ta bisa ku tur persona tin derecho di drenta nan pais bek. E pregunta ta kiko ta pais? Ya, Boneiru no ta pais, si, bèrdat, pero Boneiru ta dos jurisdikshon hurídiko separá. Ke men Hulanda ta un jurisdikshon hurídiko, anto Boneiru ta un nan. Ken ta nifiká ku bo práktikamente pak esaki bo por mira ku nan ta separá. Anto nan mes tin e derecho ku nan por drenta nan pais bèk. Anto si no bo tin ku rei argumento. Ken na promé lugá esun yamá ta gobièrnu di Boneiru. Pero mirando ku gobièrnu i gezaghèber ta pone nan mes Subserviente na Gobierno Den Haag ken ta pidi minister permit tanten ku pa lei bo mes por a disidié, si bo lo usa artíkulo un shete nuebe, anto e ora ei Gobierno wak kon nan ta ehekut'é, pero e responsabilidat pa bo propio siudadanonan ta keda na bo Gobierno, pasobra e siudadanonan aki, e siudadanonan aki nan unda nan ta paga impuesto. Sí, ma komo ta esei? Pero loke mi a puntra mi ta inspirá pa loke mi a lesa awe ku Hulanda a bisa. E ta trek gelijk e e maatregel ei di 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 te ku djes met uitzondering van repatriëring. Sí. En kesey. El a keda. No, kesey en tumo responsabilidad pa nos tambe? E punto ta esaki, e tabata den regeling fo'i promé. E regeling di diestres di mart, dieskuater di mart, tumá pa minister, e ta pará den dje, den lid tres, den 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 lid tres N, òf artíkulo tres N, ta pará duidelijk met uitzondering van ingezeten. Ken loke el a hasi ta, El a prolongá e regeling, pero e uitzondering mogelijkheid ta keda No, ma no, ainda solamente, ma solamente gobièrnu di Boneiru nunka no a us'é. Ma komprendé, Ta ma komprendé. gobièrnu di Boneiru, ta Sí. gobièrnu di Boneiru a duna instrukshon pa bisa ku nan no ta permití ni siudadanonan drenta tampoko. Ta p'esei KLM ta nenga e hendenan di subi avion. Pero mi ta bolbe hasi pregunta, segun mi e ta zuiver. Si si e tabata existi caba ta para cu minister di Hulanda a tuma un di un medida. Correcto. Ya? Pero minister no a bisa cu nan a mag bin bek. No, no. Enton el a bisa met uitzondering van repatriëren. Correcto. Ke men e Pero anto minister. con bin e avionnan ta nenga nan e ori? Te esei mi ta puntra. Ke men e responsabilidad no mester pone riba Den Haag pa Un trece. otro hende a duna nan e auto e e e e e e opdracht pa no laga nan bin. Anto e punto ta esaki. Dikon awoki bo ta mira e diskushon ke kuminsá na Den Haag tambe? Pasobra nos a tuma nota ku miembro di Tweede Kamer Nevin Özütürk ku ta di GroenLinks tambe a bisa wara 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 wara. Siudadanonan semper mester por bai bèk nan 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 woonplaats. Sí. Anto ora el a bira un problema na Den Haag tambe. Anto awoki bo ta ripara ku tur diálogo tin entre e dos gobièrnunan pa kon bai hasi el. Pero na promé lugá ta esun ku a tuma e desishon di nenga nan drenta ta esun yamá pa sòru pa nan bin bèk. Ok. Oyente, bo ta ei? Papia bo. E ta esun di WhatsApp? Bo ta ei? Papia bo numa. Hallo? Hallo? E ta bon? E ta ei? La bai otra vez? E hecho, loke mi, loke mi ke bai atrobe bek, e hecho ku ku minister a duna e dekreto ku ta sera Boneiru pa KLM, pa pa tur avion. Kuné en ku en ku e responsabilidat di repatriashon tambe riba dje? Minister no a sera, minister. Ok, papia. Cuadrat. Donde ku a bai? Alo? Si, papia bo numa. Si, mi a komprendé ku e hendenan afó ta bai kuinsa un kaso ku Guillermo Silverio di Hulanda. Awor, ami pregunta ta, kiko ta pasa si lanta, laat nos bisa, sinkuenta por siento di e pueblo di Boneiru kuinsa un karso kontra di esei pa pa nan no bini awor? Pasobra mi ta kere kos hurídiko mester vègti hurídiko arinto. E pregunta ta ku si nan ta hasi un kaso pa bin Boneiru, pa obligá, ku na Boneiru lanta un grupo bai ku es bisa te no laga nan drenta. Esei bo a puntra? Sí. Esei ta mi pregunta, pasobra wak, mi ta komprendé tur punto, tur kos, anto mi no ke bai kies partij, pero ami tambe tin hende ku tin edat haltu ku ta biba na Boneiru. Ke mende mi tambe por a bisa mi ta Hulanda ta pestá, mi ta kore bin Boneiru bin skonde, pero. Bo tin ku pensa hende na rond di bo. Awor ami huridikamente mi ta sinta tende e programa, ta un bon programa, pero mi ke puntra esaki, ta kiko ta pasa si laga nos bisa un grupo bastante grandi lanta bisa ok nos ta bai hues, nos tambe ta kuinsa un kort geding pa nan no bini. Pasobra kada hende tin derecho pero kada hende tin nan derecho. Ya. Nan mi bisa E asina. pregunta ta bálido, Wasi. Nos ta, nos ta Sí, atendé. e ta, e ta dos kos. Laat mi aklará algu bon kla, no. Mi tin den koalishon, den frakshon nos tin un kolega ku Ta tambe sufri ta kebranto. debel, sí, kebranto salú. Mi tata ta un persona ku ta sufri kebranto salú, pero e punto no ta esei. So nos tur tin hende, mi mama ta un hende di edat haltu, ke mi tambe ta kore riesgo hendenan ku mi ta ser kerí. Ku tin ku tin riesgo. Esei ta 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 un echo, pero no ta esei ta diskushon. E punto no ta pa laga hende bin kanda rònt riba Boneiru. No ta esei ta e punto. E punto ta esaki. E punto ta ku tur hende tin un derecho, anto e punto ta si bo ta aktuando konforme e lei, regla i proseduranan ora bo ta tuma sierto desishonnan. Bo no por. Impedí riba un derecho di un hende sin tin un argumento bálido òf ke forma legal di proseder pa ke esaki, pasobra e ta bira willekeur. Anto ora e ta liber pa tur hende na Boneiru pa kuminsá un kaso si nan ta deseá esaki. Lokual ku mi ke pa hende komprondé si ta ku bo tin un kos ku yama separashon di poder. Den kaso, den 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 trias polítika e parti e parti rechterlijke macht no ta mira mayoria òf minoria. Un hende por intentá un kaso, anto ora 99% di sobrá di poblashon por ta kontra, pero si e tin un derecho pa lei, e ta haña e derecho pa lei. Keme enta, anto ta p'esei tin separashon di poder. Paso si semper mayoria ta disidí, bo ta haña bo ku situashonnan manera sosodé na 23 di mart 1933 na Alemania, kaminda ku un mayoria di e pueblo a haña ku un grupito di e pueblo ta ménos, anto nan mester a likidá e grupo aki. Danki Dios tin separashon di poder, pasobra si no bo ta haña bo ku diktadura di mayoria kaminda ku otro gruponan den e pueblo ta wòrdu masakrá simplemente pa interesnan òf miedu di e mayoria. I ta p'esei e trias politika ta asina importante pa protekshon di kada un siudadano individual su derecho. Oyente, bo ta liña, bo ta e ultimo. Oyente. Bon tardi nochi, bon tardi Clark, ta Betty. Nochi ora mi tende kiko Clark su pensamentu ta, mi tambe ta bay cuminsa bay den su direccion. Pa motibo cu Clark ta wak dor di debat e ta, e ta volg ministerraad, e ta volg tur cos. Tende, tin un asuntu caminda cu piek di coronavirus na Hulanda te fin di mei pa fin di juni nan ta bay wak e. Awor Clark a mendi, mijo nos trece nos hende nan cas. Anto obra hinka nan den karantena pa motibu ku wak kiko versel ta ku nan a verlenge di seis pa dies di aprel. Pasobra ora ki nos ta atendendo ku Hulanda. Ku tambe si djaluna aki nan ta buska nan hendenan den tur paisnan ku nan ta di chòk, anto e ora ei laga nos bisa laga Boneiru tambe buska su hendenan, vooral prinsipalmente di Hulanda. Pasobra e pregunta ta atrobe, te ki dia e pik di coronavirus na Hulanda ta yega su cosa p'e cuminsa nan ta yam'é dam, baba y abou, anto e ora ei pa dos luna, tres luna e Bonerianonan tin keda na Hulanda, ke men di e pensamentu di Clark ei, ami tambe ta bai pensa mas largo ku mi na nishita, anto obra trese boso hendenan hinka nan den hotel manera Clark e men di, anto obra ora ei einan boso. Tin e bista paso si awe no tin coronavirus laga no bisa otro luna tin e anto e ora ey kico ta bay pasa un danki un feliz atardi. Danki. Chona, nos a pasa ora, nos ke yama danki, nos ke yama Clark danki, atrobe mi ta sinti tog e asercamento positivo, tur hende ka yama ke yega na un solucion pa e problema aki, mi ta spera cu pronto nos lo yega den. Den gezamenlijkheid, den unidad, un solucion pa e problema grandi cu a a sorprenda, sorpresa nos tur. Nos mita ke nos ta bai yega, pasobra e kosta anochi mi ke dis pa dis termina. Wak, esaki ta un pensamiento nos a trese for basta tempo kaba, ku nos lo a spera ku lo hasié proaktivo, anto nos no ta den e dilema awoki ke riesgo bira mas grandi. Mi tambe ta komprende ke riesgo bira mas grandi, pero mi ke dis aklará un kos chikitu. Si acaso locual cu nos ta propone no tabata asina realistico, bo no ta mira cu un gobierno ta saca djamars ultimo gobierno di Bonaire ta bisa cu nan no lo bay trata e topico aki mas pa repatriacion te cu shete di april, pa dos dia despues bo tende gobierno bisa bo sa kico eigenlijk nos ta bay cuminsa cana un trayecto di repatriacion. Dicon? Pasobra nan tambe a ripara despues cu nos a bisa esaki. Cada bia trae otro y tambe si bo mira wega nan cuminsa un caso den corte cu nan repara cu nan no tin un posicion huridico pa para riba y cu locual cu nan ta haciendo ta un posicion inmoral cu bo no por hustifica den niun ley internacional. E punto ta esaki, mi ta comprende e miedo pero tin ora e cos mas miedo cu nos mester tin di dje ta ta miedo. Keme nos mester cuminsa pensa riba nos principionan. Y pa termina mi ke usa un palabra. Gran parti di Boneiru ta yama su mes kristian. Hesus lo bira loma pa su rumannan den tempu di doló? Òf Hesus a kana bai juist e esunnan ku tin doló, juist esunnan ku ta malu? Ke men, no yama bo mes kristian ora kos ta bon, no bai misa tur siman, yama bo mes un un siguidó di Dios i Hesus, anto ora doló kai, ta bo ta e promé ku ta bira lomba pa esunnan ku ta malu den e komunidat aki. Yama bo mes kristian den bon, yama bo mes kristian den malu. Felis atardi. Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. 94.7 FM. Hoy se bebe, hoy se bebe. Destapa una cerveza Zulia que hoy se bebe. Comparte una cerveza Zulia y celebremos la amistad. El cuerpo te lo pide, es hora de un regalo y no lo pienses más. Hoy se bebe cerveza Zulia. Mm, ta kua outo mi ke kumpra? Na mi pensa. Mm, mi sa kaba. Un outo na un bon prijs, ku style i ku e diseño moderno i trendy ku tur teknologia di mas avansá. Keyless entry, immobilizer, button start, auto temp control, sea e model LX, Of AX, auto nechi, luhoso y cu style anto na un bon prijs. Esaki ta e Kia Cerato di aña binti binti. Core cu di bo fo'i awo. Cicilia Motors, Caya Industria shete, telefon shete djeshete, 55 05. Henter Boneiru ta di. Fiesta nan ta vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un mihó Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo meresé mihó ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou, demokrat mei mei, ora ka tur kaminda. Bandera nan ta waya, tur hende man alaria. Fariseonan, mentirosonan, traicioneronan, comediantenan, cu Clark na timon, nos ta vota. Un felis felis atardi un bia mas den programa Democrata Informa awe djabièrnè 27 di mart. Nos a kuminsá un tiki mas lat awe, normal ta dos or nos programa ta, pero nos a tin poko rat di programa entrevista despues di notisia, no tin notisia mas pero entrevista akinan na Bos di Boneiru. Nos a di mes ku tur amor duna un tiki mas espasio pasobra e preguntanan i komentarionan ku tabata bin di nos oyentenan ta importante pa nos skucha, tuma tempu i atendé ku kada un di nan, pasobra na final di dia nos biba den un demokrasia i tur opinion na Boneiru tin su balor i nos mester por interkambiá ku otro i tin ora tambe diferensiá di opinion ku otro, pero esei no ta kita ku nos mester tin espasio pa vosiferá esaki i riba argumento i kontenido atendé ku otro. Awe ku ta un djabièrnè nos no ta bai laat nos bisa rekuperá tur e minütnan ku a entregá na e programa di nochi ke nos ta tenel e kòrtiku awe. Nos tin un diesdos minüt mas pa nos atendé ku otro te ku mitar di tres. Lokual ku mi ke ta kere ta importante nos trata awe ta ku tòg ayera un momento un tiki desapuntante. Kaminda ku nos a pidi un reunion di urgensia for di djaluna ku a pasa ei pa un reunion di Konseho Insular pa djamar Shetor. E motibu di ku nos a pidi reunion aki ta nos a bin ku un par di topiko ku nos kier a trata, topiko ku nan den nos opinion ta di interes, topiko di e maneho pa ku kontrarestá coronavirus na Boneiru i un sierto puntonan di atenshon ku nos ta kere ku mester a wòrdu atendé, bou di kua tin un par ku ta hopi esensial, entre otro e konekshon di awa i internet di nos siudadanonan ménos pudiente ku posibelmente no tin konekshon di esaki i ku por trese no solamente nan bida pero bida di demas di nos komunidat. den peliger. Ku esei ta algu esensial, ku nos mester duna esaki e atenshon nesesario i nos mester atendé ku esaki na un manera responsabel pa den e forma ei tòg nos por mustra sierto konviviensa ku nos pueblo, ku nos siudadanonan i sòru tambe pa nos por mantené nos salubridat públiko na e nivel ku nos ta deseá. Dikon? Pasobra na final di dia si nos ta bisando tur hende laba man, si nos ta bisando tur hende pa tene higiena, pero si nan no tin konekshon di awa pa kualke motibu ke ta, no e por ta un motibu finansiero, e por ta un motibu ku nan a wòrdu deskonektá den pasado, pero na e momento esaki yunta tur esaki ta irelevante. Kualke montante di sèn ku posiblemente bo debe òf lagi debe Pa salubridat públiko na e momento aki ta importante ku un persona ora bo ta bis'el dun'é instrukshon pa e mantené su mes na higiena i i laba su man i limpia su man, ku e tin e oportunidat i kapasidat di hasi esaki pasobra e tin akseso na awa pa por hasi esaki. Pa e motibu ei tambe nos ta kere ku ta importantísimo pa mas lia posibel sòru pa tur hende ta konektá riba awa òf rekonektá kaminda ta nesesario. I no den retórika ku nos ta kere ke ta importante, pero. Akshon, hasiele, sòru pa e sosodé. Ademas di esei tambe nos ta kere un otro punto ku ta hopi importante ta ku si bo skucha bo no tur e preskonferensha informashonnan ku ta sali nos ta tende ku gobièrnu ta bisando henter ora ku si bo mester informashon di e maneho di coronavirus bo por sigui esaki den preskonferensianan pero tambe riba website, Facebook etcetera ku tin preguntanan hasi hopi bia ku ta riba Facebook. Awor si un persona no tin internet e no por sigui. I un di esakinan e no por averiguá esakinan. Kèmen tambe nos ta kere importante den den interes di salubridad públiko pa en todo kaso pa e momento di krisis aki sòru pa hendenan tin akseso na medionan di komunikashon ku den forma ei nan por mantené nos informá i tambe por kontribuí na mantené nos nos sanidat públiko na un manera responsabel. Ademas esei nos a proponé den e reunion aki ku nos kier a trata djamars kiko ta e kondishonnan ku gobièrnu òf nos komo Boneiru lo mester pone na karantène si no ta isolashon. Banda di dikon pasobra awor aki nos tur sa ku karantène ta wòrdu apliká na un manera di vrijblijvendheid ke men ku ta duna bo laat nos bisa e petishon pa por fabor mantené esun bo na karantène si bo ta un persona di riesgo si bo a bin di eksterior di unda ku ta ku bo bin. Pero si bo a hasiel e vrijblijvend, e ta nifiká ku nos tur a tuma nota di e informashon den último tempu ku hendenan no ta mantené nan mes esaki. Nan ta sali rònt, nan ta kore rònt e lugá aki, nan ta bai tur kaminda. Ke nos ta tin gana di tin un diálogo ku ku gobièrnu kiko ta e maneho ku ta hiba pa esaki. Otro tópiko ku nos kier atendé tabata e parti di repatriashon di nos siudadanonan, pero alabes tambe studiantenan boneriano ku ta na Boneiru, ta kiko e maneho di gobièrnu pa ku esaki ta ta. I nos kier a atendé di e fondo di medidanan pa mitigá e efekto di maneho di krísis, ke men kiko ta e fondo ku nos lo tei ku nos por yuda koperá kaminda ku ta nesesario komo para ku e status di esaki dikon nos no risibí un kambio di presupuesto ainda den Konseho Insular. Alabes nos ta tin gana di a ta atendé ku gobièrnu e parti di e situashon aktual di maneho di coronavirus, kiko e maneho ta, anto kiko e riesgonan ta, anto kon nos ta premirá esaki pa ku futuro. Gobernashon ta nifiká premirá. Gobernashon ta nifiká ku nos mester no solamente trata i disidí kosnan ku nos ke pa sosodé ayera òf awe òf mañan, pero unda nos ke ta aki dos siman, tres siman, kuater siman, seis, ocho siman. Ta esei ta gobernashon. Nos no mester warda e e baka hoga peor bai pensa kon por a evitá ku e baka lo hoga. No, nos mester mira i premirá ku si nos laga e situashon den tal forma aki tin un riesgo di tal embargadura ku e baka tin posiblemente lo por bai hoga. Ta esei ta gobernashon. Anto lastimamente nos a pidi reunion aki di urgensia pasobra nos mester trata nan awoki pa evitá ku kosnan ta sigui perkurá bai mas leu. Nos no a risibí e reunion manera pidí pa djamars último, el a wòrdu konvoká pa ayera, ku ta djaweps. Pero ayera nos a tuma nota ku frakshonnan di koalishon, den esaki MPB ku UPB, a indiká ku nan no lo asistí na e reunion pidí, ku nan no ta haña e tópikonan ku nos a kaba menshoná di urgensia òf di di nesesidat na e momentu aki, i pa e motibu ei nan no lo asistí na e reunion i p'e. Por cierto p'esey tambe nos no lo yega quorum pasobra nos fraccion ta solamente tres miembro, tres di nuebe, y bo mester por lo menos cinco miembro den sala di reunion inscribi pa den e forma ey por continua cu un reunion. P'e motibo ey tambe e topiconan nos a menciona cu nos ta keda debati y papia y intercambia cu Colegio Ejecutivo y Gezaghebber pa wak cu nos ta bayendo den bon direccion, kico mester mehora, con ta cu e comunicacion pa cu pueblo. Konta ki informashonnan ku ta wòrdu hasi, konta ku e tèstnan ku ta wòrdu hasi pa wak kiko por mehorá anto kon por hasiel na un manera mas mihó i den e forma ei salbaguardiá tur e interesnan ku tin. Nos no a haña e oportunidat ei, e maneho ei no a wòrdu hibá, e debatenan ei no a wòrdu hibá i por sierto nos no por a hasi nos trabou i responsabilidat di kontrolá i duna kuadro na Kolegio Ehekutivo. Alabes nos tin un situashon kaminda ku tin pa djaluna aki, eigenlijk promé ku djaluna aki, empleadonan na Boneiru mester wòrdu pagá, pero hopi kompania ta den inseguridat ainda. Kiko ta bai pasa? Kon ta bai atendé? Kiko ta e kosnan ku nan por bini riba remark riba dje? Kon nan por sa kiko nan por konta riba dje pa e luna ku ta bin aki, pa e lunanan ku ta bin despues? Ta p'esei tambe nos kier a trata den reunion aki, loke nos a menshoná ta e fondo di emergensia, ku den forma ei Konseho Insular por tuma desishon pa kaba, pasobra te awe, apesar ku nos a proponé, nos a pasa un moshon for di dies di mart proponé pa nos frakshon pa bin ku un fondo di emergensia, apesar ku nos a proponé den un ordenansa pa formalisá esaki i amplia e montante te ku dies miyon dòler, Te awe nos no ricibi un un cambio di presupuesto pa esaki y nos ta nos ta lamenta e forma di proceder aki pasobra bo ta sigui bo ta sigui cu un cierto sentido di inquietud y insiguridad den nos comunidad y mi ta kere cu esey ta algo cu nos tog como gobierno esey ta nos tarea principal pa duna e pueblo aki siguransha kiko ta e situacion real kiko ta e cosnan cu nan por Konta riba dje, kiko mester tene kuenta kuné? Pasobra nos sigui asina aki, bo ta haña bo ku un un sentido di pániko, paso falta di informashon. Bo tin e parti médiko, no? Kaminda ku tin e krísis di korona riba su mes, ke malesa, ke riesgonan médiko, pero bo tin e parti tambe di tur e medidanan ku a tuma di emergensia ku a tuma kaba. Bo tin e parti ekonómiko tambe ku ta trese aun mas inseguridat aserka. I bo mester atendé ku esakinan delantá. Bo mester ku e toro na su kachu. Bo mester atendé ku e problemanan ku tin. I na nos opinion, skohe di no presentá, skohe di no betei presente pa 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 atendé ku esaki, nos ta haña un falta di rèspèt inmenso pa nos komunidat, un falta di rèspèt inmenso pa Konseho Insular i pa nos demokrasia. Pasobra lokual tabata notabel ayer, no ta solamente frakshonnan di koalishon no a presentá. Den nos petishon pa reunion nos a invitá Kolegio Ehekutivo. Úniko persona ku a bin presente tabata gezaghèber. Anto bo ta puntra bo mes ta kon e e deputadonan enkargá ta keda sin presentá. Wak, miembronan di frakshon òf miembronan di raad por manda bisa ku nan ta pensa di no bin. Pero posiblemente un miembro lo yega anto presentá anto ta tin quorum. E no ta e miembronan di koalishon a invitá deputado pa ta ei presente òf no, ta Konseho Insular a invitá nan i nan tin un responsabilidat pa ta ei presente den reunion ora Konseho invitá nan pa nan ta ei. Awor e ta mustra bo e ora ku ta un desishon partidista, un desishon di partido polítiko ku a disidí entre e frakshonnan envolví, e partidonan, MPB i UPB, kaminda ku e frakshonnan i nan deputadonan a disidí ku nan ta neglishá Konseho Insular, nan ta neglishá di responsabilisá nan mes, nan no ta interesá di sinta i papia i debatí riba e interesnan di e komunidat aki pa wak kon konhuntamente nos por kontrarestá tur e riesgonan ku nos ta kore komo Bonaire awor aki. Ku nan ta preferá di hasi esei, preferá di bai radio, bai tende entrevista, nan ta preferá bai tende persconferentie i saka potret aki, saka potret aya, di kon supuestamente kon duro nan ta trahando sintá na un mesa. Pero sintá na mesa i nan no ta trabou. Sintá na mesa i nan na radio no ta trabou. Sintá den persconferentie no ta trabou. Trabou ta ora bo stipulá un presupuesto ku ta pone dies miyon disponibel pa e komunidat aki. Trabou ta ora bo ta sintá den un reunion di konseho insular kaminda bo ta bisa ta tal medida nos ke hasi, tal grupo i gremio nos ta haña ta bin na interes, ta bin na remarke pa sierto sosten, anto bo ta pidi sosten di konseho insular pa stipulá e maneho aki, pa stipulá e sèn disponibel, e sèn nesesario i pa stipulá e presupuesto pa por ehekutá esaki. E sobrá ei ta retórika. E sobrá ei ta merkadeo, e sobrá ei ta gewoon palabra, palabra ku bo no tin nada na dje. Pasobra un deputado ku ta bisa bo ku nan ta pensa di bai reservá posibelmente 7,5 miyon, e deputado no por reservá nada. Ta Konseho Insular ta stipulá presupuesto. Ta Konseho Insular ta esun ku ta stipulá medidanan ku tin ku wòrdu hasi. Kolegio Ehekutivo ta proponé. Kiko nan ke hasi? Proponé kuantu sèn nan ke ehekutá. Proponé ken nan ta kere ku ta bini remarke. Na final di dia, ta Konseho Insular tin ku stipulá esaki, outorisá esaki pa e por wòrdu ehekutá pa Kolegio Ehekutivo. Anto nos ta pensa nos ta haña yamer ku ta rèk akiña, ku ta pone komo si fuera ta ta manda esaki pa den futuro i na final di dia ta nos siudadanonan, nos pueblo, nos komersiantenan, nos kompatriotenan, Ta esunnan ku ta keda den inseguridat, sin sa kiko di bèrdat lo ta e fondo di emergensia, sin sa kiko ta bèrdat ta e remarkenan, e kiko nan mester bin, kiko nan mester kumpli kuné pa bin na remarke. Anto na final di dia esei ta trese inseguridat. Anto inseguridat ta trese ku posiblemente mas kompania lo bai kita hende for di trabou pasobra nan no sa. Kon nan ta bai paga nan kuentanan na fin di luna, nan no sa kon nan ta bai kumpli ku nan debernan. Anto esei ta e último ku nos lo mester ke komo pueblo boneriano, esei ta e último ku nos lo mester ke komo gobièrnu, esei ta e último lokual ku nos lo mester ke komo un representashon di e komunidat aki. Keda sin presentá pa debatí, keda sin presentá pa interkambiá, keda sin presentá pa stipulá E interesnan, e e medidanan i e presupuesto na interes di komunidat aki ta keda sin karga bo responsabilidat komo representante di e pueblo aki. I mi ta haña lastima pasobra no ta nesesario. Den e ultimo aña ku a pasa mi ta kere komunidat aki den su totalidat sa kuantu bia koalishon no ta tin un mayoria pa nan por a forma korum. Pasobra manera mi a menshoná un bia kaba tin varios miembro di koalishon ku tin nan motibunan personal di salú ku nan no por ta yeta presente tur ora i nos tin tur rèspèt pa esei i nos ta tin tur kombibensia pa esei i apesar di esaki ku koalishon ta esun ku ta promé yamá pa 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 stimulá pa trata proposishonnan ku bini na nan kolegio nos frakshon tur dia tur tempu a koperá. Nos a forma quorum, nos a trata tópikonan, apesar ku nos sa ku nos no ta di mayoria, apesar ku nos sa ku mayoria ta bai stipulá un maneho ku nos no ta di akuerdo kuné, pero nos ta presentá. Nos ta presentá, nos ta bin ku nos kontraproposishonnan, nos ta bin ku amienda, nos ta bin ku moshon, nos ta presentá un solushon alternativo ku nos ta kere, lokual sí lo sirbi komunidat di un otro manera i nos ta purba di haña un sosten mayoritario pa esaki. Nos no ta hañ'e tur ora. Tin momento si nos ta hañ'ele, pero ta esei lokual ku un representashon di pueblo mester funshoná, ta den e forma ei mester dialogá, ta e forma demokratiko ei ta e manera ku nos ta yega na posishonnan komun ku nos komunidat por haña un mihó, haña nan interes mihó sirbí. I ta p'esei nos ta lamentá ku nos koleganan no por a mustra, legumai ku nan no ta deseá di mustra e rèspèt ei pa nos frakshon, pero ku nan no mustra rèspèt ei pa e órgano ku yama Konseho Insular i pió ainda ku nan no mustra rèspèt ei pa e pueblo di Boneiru ku a eligí nan, ku ta paga nan pa nan karga nan responsabilidat komo representante di e pueblo aki. Mi ta spera ku esaki lo ta e último bia ku e representantenan aki, e koleganan den Konseho Insular aki no ta karga nan, ku ta nenga di karga nan responsabilidat manera nan a skohe di hasi ayera. Rumannan, nos tin un siman Hopi hopi pisá ta bin dilanti nos, hopi trabou pa hasi. Pa terminá mi kier dis indiká ku nos a tuma nota di nos posishon ta kla pa ku e parti ku nos ta kere di nos siudadanonan ku ta inskribí den eksterior, pero mi ta kere nos posishon ta kla tambe kiko nos ta pensa di nos studiantenan ku nos a manda pa eksterior, kiko ta e posibilidatnan ku nos mester ofresé nan. Nos a tuma nota ku algun di e hendenan ku ta den eksterior a intimá un kaso kontra e gobièrnu pa ku e derecho ku nan ta kere ku nan òf ku nan ta sinti ku nan tin i nos ta kompartí nan pensamentu di esei pa por regresá nan isla. Despues ku nos a tuma nota ku esaki a sosodé, ku un grupo a intimá un kaso kontra e gobièrnu i gezaghèber den esaki, ku bo mira un kambio di posishon di gezaghèber i gobièrnu pa ku e siudadanonan ku ta den eksterior aki, kaminda bo ta tuma nota ku e e gobièrnu a indiká, apesar ku den pasado a bisa ku promé ku shete di aprel nan no lo kambia di posishon ku siudadanonan no por drenta, ku ayera bo a tuma nota ku nan a bisa ku lo bai ku inisiá trámitenan pa por trese e siudadanonan aki bèk mas lia posibel na un manera responsabel. Ken bo ta mira un kambio di posishon, bo ta mira un kambio di pensamentu, anto esei ta mustra mi ta kere tòg ku lokual ku nos ta bin ta bisando mas ku dos siman kaba, posibelmente por fin el a yega oido ku nan ta komprondé ku e posishon ku a tuma ta un posishon ilegítimo, ilegal, inmoral ku no ta kuadra ku e prinsipionan di nos pueblo i den forma ei mester bin ku manera E pregunta no ta ku nan por bin bèk, e pregunta ta kiko ta e medidanan i den kua forma nos por sòru pa nan bin bèk na un manera responsabel. I nos ta kere ku esaki ta e manera di aserká, e manera di proseder i nos lo sigui vigilá i atendé ku e tópiko aki tanten ku e ta progresando. Pa awe djabièrnè, mirando ku nos tempu ta kòrtiku, Mirando ku nos a tene henter un entrevista poko rati huntu ku nos amigu Nochi den programa aki na Bos di Boneiru, mi ta deseá boso un felis djabièrnè. Kòrda, protehá boso mes, lava boso man, mantené distansia, meter i mei pa dos, dos meter distansia, evitá di sali kas, sali solamente ora ta nesesario i por resto protehá bo mes i bo ser kerínan i be safe i un felis felis fin di siman fin di siman binidero aki. Bon djabièrnè. Danki. Henter Boneiru ta di fiesta we nan ta vota Pueblo a papia un palabra kora nan ta vota Pa un miño Boneiru pa ke bo ta vota Bo merese miño ruman ban ban vota Basha bo bala ban ban vota Demokrat pa riba Demokrat.